İi Haber Matfeydän, 1-ci bölüm. İisus Hristosun, Davidin oolunun hem Avraamın oolunun senselesi budur. Avraamdan duuma İsaak, İsaaktan duuma İakov, İakovdan duuma İuda hem onun kardaşları, İudadan duuma Fares hem Zara, angıların anası Famar, Farestän duuma Esrom, Esromdan duuma Aram, Aramdan duuma Aminadav, Aminadavdan duuma Naasson, Naassondan duuma Salmon, Salmondan duuma Vooz, Voozun anası Raav, Voozdan duuma Ovid, angısının anası Ruf, Ovidtän duuma İesey, İeseydän duuma padişah David, Davidtän duuma Solomon, angısı Uriyanın dulundan duudu, Solomondan duuma Rovoam, Rovoamdan duuma Aviya, Aviyadan duuma Asa, Asadan duuma İosafat, İosafattan duuma İoram, İoramdan duuma Oziya, Oziyadan duuma İoafam, İoafamdan duuma Ahaz, Ahazdan duuma Ezekiya, Ezekiyadan duuma Manasiya, Manasiyadan duuma Amon, Amondan duuma İosiya, İosiyadan duuma İehoniya hem onun kardaşları, taa İzrail milleti geçmediynän Vavilon esirliinä. Vavilona geçtiktän sora, İehoniyadan duuma Salafiil, Salafiildän duuma Zorovavel, Zorovaveldän duuma Aviud, Aviuddan duuma Eliakim, Eliakimdän duuma Azor, Azordan duuma Sadok, Sadoktan duuma Ahim, Ahimdän duuma Eliud, Eliuddan duuma Eleazar, Eleazardan duuma Matfan, Matfandan duuma İakov, İakovdan duuma İosif, Mariyanın kocası, Mariyadan duuma İisus, angısına dener Hristos. Ölä ki, Avraamdan Davidä kadar 14 evlat boyu, Davidtän Vavilon esirliinä kadar 14 evlat boyu, Vavilon esirliindän Hristosa kadar hep 14 evlat boyu. İisus Hristosun duuması bölä oldu. Açan onun anası Mariya İosiflän yavklu olduydu, ama taa yaşamardılar barabar, annaşıldı, ani Mariya Ayoz Duhtan gebä kaldı. Onun yavklusu İosif, çünkü dooru bir adamdı da istämärdi utandırsın Mariyayı alemin önündä, kararladı saklıdan ondan atılmaa. Bunu düşünärkän, Saabidän bir angel düşündä ona göründü da dedi: İosif, Davidin oolu, korkma Mariyayı kendinä karı almaa, zerä onun gebä kalması Ayoz Duhtan. Mariya bir ool duuduracek. Onun adını İisus koyacan, zerä o kendi insanını günahlarından kurtaracek. Bunnar hepsi oldu ki, tamannansın, ne Saabi söledi proroklan, angısı deer: Te kız gebä kalacek da bir ool duuduracek. Onun adını koyaceklar Emmanuil, annaması Allah bizimnän. Açan İosif uyandı, yaptı, nicä Saabinin angeli sımarladı, da Mariyayı karı kendinä kabletti. Ama onunnan birleşmedi, taa Mariya duudurmayınca oolunu, da duuan uşaan adını İisus koydu. 2-ci bölüm. Açan İisus duudu İudeyanın Vifleem kasabasında, padişah İrodun vakıdında, geldilär günduusundan İerusalimä yıldız bilgiçleri da dedilär: Neredä iudeylerin padişahı, ani duudu? Zerä biz gördük günduusunda onun yıldızını da geldik ona baş iiltmää. Açan padişah İrod bunu işitti, o kasavetlendi. Onunnan bilä bütün İerusalimi kahır bastı. İrod topladı büük popazları hem bilgiçleri da sordu onnara: Neredä lääzım duusun Hristos? İudeyanın Vifleem kasabasında, zerä bölä proroktan yazılı, cuvap ettilär onnar. Sän, Vifleem, İudanın eri, hiç diilsin en küçük İudanın öndercilerin önündä. Zerä sendän çıkacek önderci, angısı güdecek benim insanımı, İzraili. Ozaman İrod yıldız bilgiçlerini saklıdan çaardı, da annayıp vakıdı, nezaman yıldız peydalandı, yolladı onnarı Vifleemä, deyip: Gidin da islää arayın uşaa, açan bulaceeniz, haber verin bana, ki bän dä gideyim da ona baş iildeyim. Onnar padişahı sesleyip gittilär. Yıldız, ani gördüydülär gün duusunda, yolu gösterärdi onnara. Açan etişti orayı, neredä uşak bulunurdu, durgundu. Görüp yıldızı, onnar pek sevindilär. Açan onnar girdilär iç yanına, gördülär uşaa anasınnan Mariyaylan. Yıldız bilgiçleri diz çöktülär da baş iilttilär ona. Açıp haznalarını, baaşladılar ona altın, günnük hem smirna yaayı. Çünkü Allah düşlerindä haberledi, geeri İroda dönmesinnär, onnar kendi memleketlerinä gittilär başka yoldan. Açan yıldız bilgiçleri gittilär, Saabidän bir angel İosifä düşündä göründü da dedi: "Kalk, al uşaa hem onun anasını da kaç Mısıra. Orada durasın, bän sana söleyincä, zerä İrod aarayacek öldürsün uşaa." İosif kalktı gecä, aldı uşaa hem anasını da gitti Mısıra. Orada durdu İrodun ölümünä kadar, ki tamannansın, ne proroklan Saabi sölediydi: "Mısırdan bän çaardım oolumu." İrod annadı, ani yıldız bilgiçleri onu aldattılar. O pek üfkelendi da yolladı askerleri Vifleemä, öldürsünnär deyni hepsi uşakları 2 yaşından aşaa, taman o vakıda görä, nicä annadıydı yıldız bilgiçlerindän. Ozaman tamannandı, ne sölendiydi prorok İeremiyadan, angısı deer: "Bir ses işidiler Ramada, aalayış hem acı baarış. Rahil aalêêr kendi uşaklarını da istämeer hoşlanmaa, zerä onnar yok." Açan İrod öldü, Saabidän bir angel Mısırda İosifä düşündä göründü da dedi: "Kalk, al uşaa hem anasını da git İzrail memleketinä. Zerä öldülär onnar, angıları aarardılar uşaan yaşamasını almaa." İosif kalktı, aldı uşaa hem onun anasını da gitti İzrail memleketinä. Ama işidip, ani İudeyada Arhilay padişahlık eder kendi bobasının İrodun erinä, korktu orayı gitmää. Düşündä haber kabletti da Galileya erlerinä gitti. Geldi, erleşti Nazaret kasabasında, ki tamannansın, ne sölenmişti proroklardan, ani ona Nazaretli denecek. 3-cü bölüm. O vakıt geler İoan Vaatizedici İudeyanın çoluna da nasaat eder, deyip: "Dönün Allaha günahlarınızdan, zerä yaklaştı Gök Padişahlıı." İoan odur, kimin için haberlediydi prorok İsaya: "Baaranın sesi çol erdä işidiler: Saabiyä yolu hazırlayın, yolcaazları uzladın." İoan giiyimniydi devä yapaasından rubaylan hem kuşanıktı deridän kayışlan. Onun imeesi çekirgelär hem kır arı balı. İnsannar İerusalimdän, bütün İudeyadan hem İordan dolaylarından çıkardılar ona. Vaatiz olardılar ondan İordan deresindä, açıklayarak kendi günahlarını. Açan İoan gördü çok farisey hem sadukey, ani ona gelärdilär vaatiz olsunnar deyni, o dedi onnara: "Yılan yavruları, kim üüretti sizi kaçasınız Allahın gelär üfkesindän? Yapın yakışıklı meyva, görünsün, ani döndünüz Allaha günahlarınızdan. Boşuna düşünmeyin, deyip: Bizim bobamız Avraam. Zerä söleerim sizä, ani Allah bu taşlardan var nasıl yapsın uşak Avraama. Artık nacak fidannarın kökündä saplı durêr. Herbir fidan, ani getirmeer ii meyva, kesilecek da ateşä atılacek. Bän sizi suylan vaatiz ederim, gösterilsin, ani döndünüz Allaha günahlarınızdan. Ama bendän sora gelän bendän taa kaavi. Bän diilim yakışıklı taşımaa onun ayak kaplarını. O sizi Ayoz Duhlan hem ateşlän vaatiz edecek. Onun elindä kürek, o paklayacek tınazını. Boodayı toplayacek ambara, ama pläävayı yakacek süünnmäz ateştä." O vakıt İisus geldi Galileyadan İordan deresinä İoana, vaatiz olsun ondan deyni. İoan durgudardı onu, deyip: "Bän lääzım sendän vaatiz olayım, sensä bana gelärsin." Ama İisus ona cuvap etti: "Brak şindi, zerä bölä düşer tamannayalım hepsini, ne dooru." Ozaman İoan braktı onu vaatiz olsun. Açan İisus vaatiz oldu da çıktı su içindän, gök açıldı da İoan gördü Allahın Duhunu, angısı inärdi bir guguş gibi hem konardı İisusun üstünä. Göktän işidildi bir ses, ani dedi: "Budur Benim sevgili Oolum, Onda Benim isleeliim." 4-cü bölüm. Ozaman İisus Ayoz Duhlan çola götürüldü, ki diavoldan denenilmiş olsun. İisus 40 gün hem 40 gecä oruç tuttu, da sonda acıktı. Deneyici Ona yaklaşıp dedi: "Eer Sän Allahın Oolusaydın, sımarla bu taşlara ekmek olsunnar." İisus cuvap etti: "Yazılı, ani adam yaşamêêr salt ekmeklän, ama herbir sözlän, ani çıkêr Allahın aazından." Sora alêr Onu diavol ayoz kasabaya, da koyêr ayoz bina saçaana, da deer Ona: "Eer Sän Allahın Oolusaydın, atıl erä. Zerä yazılı: Allah Kendi angellerinä sımarlayacek Seni baksınnar, hem Seni kucak alaceklar, urulmayasın ayaannan bir taşa deyni." İisus dedi: "Hep ölä yazılı var: Denemä senin Saabi Allahını." Sora diavol Onu bir pek üüsek bayır üstünä götürdü, gösterdi Ona dünneyin hepsi padişahlıklarını hem onnarın metinniini da dedi: "Bunnarı hepsini Sana verecäm, eer düşüp Bana baş iildärsän." Ozaman İisus cuvap etti ona: "Çekil Bendän, şeytan, zerä var yazılı: Baş iilt senin Saabi Allahına hem salt Ona izmet et." Ozaman diavol Onu braktı. Angellär gelip, izmet etmää İisusa başladılar. İisus açan işitti, ani İoan kapana koyuldu, döndü geeri Galileyaya. Brakıp Nazareti, geldi da erleşti Kapernaum kasabasında, göl boyunda, Zavulon hem Nefalimin erlerindä, ki tamannansın ne haberlenmişti prorok İsayadan, angısı deer: "Zavulonun hem Nefalimin erleri göl boyunda, İordan aşırı Galileya, neredä yabancılar yaşêêrlar. Karannıkta yaşayan insan gördü büük şafk. Ölüm gölgesinin memleketindä yaşayannara şafk duudu." Ondan sora İisus başladı nasaat etmää hem demää: "Dönün Allaha günahlarınızdan, zerä yaklaştı Gök Padişahlıı." Açan İisus geçärdi Galileya gölün boyundan, gördü iki kardaş: Simonu, angısına deyärdilär Petri, hem Andreyi, onun kardaşını, angıları atardı süzmeyi su içinä, çünkü onnar balıkçıydı. İisus dedi onnara: "Gelin Benim ardıma, sizi insan tutannarı yapacam." Onnar çabuk braktı süzmeleri da gitti Onun ardına. Gidip oradan taa ileri, gördü başka iki kardaş: İakovu, Zevedeyin oolunu, hem İoanı, onun kardaşını, angıları kendi bobalarınnan Zevedeylän kayık içindä süzmelerini tertiplärdi. Onnarı da çaardı. Onnar çabuk braktı kayıı hem bobalarını da gitti Onun ardına. İisus gezärdi bütün Galileyada hem üüredärdi insanı sinagogalarda, nasaat ederäk Gök Padişahlıı için İi Haberi. Alıştırardı hertürlü hastalıktan hem derttän insanı. Onun için haber daaldı bütün Siriya erlerindä. Ona getirärdilär hepsini, kim zeetlenärdi hertürlü hastalıktan, aarıdan, fena duhlardan, kara hastalıktan hem paraliç hastalıından. Onnara saalık verärdi. Onun ardına gidärdi çok insan Galileyadan, Dekapolistän, İerusalimdän, İudeyadan hem İordanın öbür tarafından. 5-ci bölüm. İisus açan gördü insanı, pindi bayır üstünä, da oturduktan sora Ona yaklaştılar Onun üürenicileri. O sora başladı lafetmää da bu türlü üüretmää: Mutlu duhlan fukaara olannara, zerä Allahın Padişahlıı onnarın olacek. Mutlu aalayannara, zerä onnar iilendirilecek. Mutlu yavaş olannara, zerä onnar erin mirasçıları olacek. Mutlu aaç hem susuz olannara dooruluk için, zerä onnar doyunacek. Mutlu acıyannara, zerä onnar acıyanılmış olacek. Mutlu temiz üreklilerä, zerä onnar Allahı görecek. Mutlu barıştırıcılara, zerä onnara denecek Allahın oolları. Mutlu dooruluk için koolanmış olannara, zerä Gök Padişahlıı onnarın olacek. Mutlu sizä, açan sizi insan fena lafeder, hem koolêêr, hem hertürlü yalan laflarlan benim için kötüleer. Sevinin hem şennenin, zerä büüktür sizin ödeeniz göklerdä. Hep ölä koolardılar prorokları sizdän ileri. Sizsiniz erin tuzu. Ama eer tuz kaybedärseydi dadını, nesoy var nasıl onu enidän tuzlu yapmaa? Ozaman bişey için yaramaz. Kalêr sade atılsın dışarı, ki insan onu ayaklan çiinesin. Sizsiniz dünneyin aydınnıı. Kasaba, ani durêr bayır üstündä, yok nasıl saklansın. İnsan tutuşturmêêr şafkı, ki koysun onu bir kap altına, ama koyêrlar kandillik üstünä, ki aydınnık etsin hepsinä, kim içerdä. Hep ölä şafk etsin sizin dä aydınnıınız insanın önündä, ki onnar, görüp ii işlerinizi, metinnesinnär sizin göktäki Bobanızı. Sanmayasınız, ani bän geldim yok etmää ayoz zakonu eki prorokları. Gelmedim yok edeyim, ama tamannayım. Zerä dooru söleerim sizä, o kadar vakıt, nekadar gök hem er geçmeyecek, geçmeyecek bir dä nokta, bir dä çizgi zakondan, hepsi tamannanmayınca. Ölä ki, kim bunnardan en küçük sımarlamayı basacek, da ölä başkasını da üüredecek, ona denecek en küçük gök padişahlıında. Ama hepsi, kim tamannayacek hem başkasını da ölä üüredecek, ona en büük gök padişahlıında denecek. Zerä sizä söleerim, eer sizin dooruluunuz geçmärseydi bilgiçlerin hem fariseylerin dooruluklarını, ozaman hiç bir türlü bilä girmeyeceniz gök padişahlıına. İşittiniz, ani evel vakıttan insannara sölendi: "Öldürmeyäsin. Herkez, kim öldürecek, davalanmış olacek." Ama bän deerim sizä, ani herkez, kim üfkelener kardaşına, davalı olacek. Kim deer kardaşına: "Raka", Sinedriondan davalanacek. Ama kim deer: "Ahmak", davalanacek ateştä yanmaa cendemdä. Ölä ki, açan sän kurbannaa getirersin baaşışını, da orada aklına getirärseytin, ani senin kardaşın küsülü sana, brak kurbannıın önündä baaşışını. İlkin git da barış kardaşınnan, sora gel da getir baaşışını. Annaş senin karşı duranınnan nekadar tez, onunnan taa yolda bulunarkan, ki karşı duranın vermesin seni davacının elinä, davacı da zındancıya, da kapamasınnar seni bir türlü zındana. Dooru söleerim sana, ani çıkamayacan oradan, ödemeyincä bitki kodrantı. İşittiniz, ne sölendi evel vakıttan insannara: "Orospuluk yapmayasın." Ama bän deerim sizä, kim bakêr bir karıya mayıllıklan, artık üreendä orospuluk yapêr onunnan. Eer saa gözün günaha düşürärsä seni, çıkar onu da sıbıt. Taa islää kaybedäsin bir ek güüdendän, nekadar bütün güüdennän cendemä atılasın. Eer saa elin günaha düşürärsä seni, kes onu da sıbıt. Taa islää kaybedäsin bir ek güüdendän, nekadar bütün güüdennän cendemä gidäsin. Hep ölä sölenmiş: "Herkez, kim ayırılêr karısından, ona ayırılmak kiyadı versin." Ama bän deerim, herkez, kim ayırılêr karısından hayırsızlıktan başka beterä, verer kolaylık ona orospuluk yapsın. Hem herkez, kim evlener kocasından ayırılmış karıya, orospuluk yapêr. Hep ölä işittiniz, ne sölendi evel vakıttan insannara: "Yalan emin etmeyäsin, ama tamannayasın Allahın önündä, ne emin ettin." Ama bän sizä deerim, hiç emin etmeyin ne göklän, zerä o Allahın çorbacılık skemnesi, ne erlän, zerä o Allahın ayak skemnesi, ne dä İerusalimnän, zerä o büük padişahın kasabası. Emin etmä kendi başına, zerä yapamêêrsın bir dä saçını kara ya da biyaz. Ko olsun sizin lafınız: eer öläysä, ölä, eer olmazsa, olmaz. Ne bunnardan zeedä, o yaramazdan geler. İşittiniz, ne sölendi: "Göz göz için, diş diş için." Ama bän sizä deerim, durmayın karşı fena yapannara. Ama kim urêr senin saa yanaana, çevir ona sol yanaanı da. Kim seninnän davalaşmaa isteer, ki alsın gölmeeni, ver ona üst rubanı da. Zorlarsaydı bir kimsey seni, gidäsin onunnan 1000 adım, git 2000. Kim isteer sendän, ver ona. Dönmä arkanı ona, kim isteer ödünç sendän. İşittiniz, ne sölendi: Seväsin yakın olanını, ama duşmanından azetmeyäsin. Ama Bän sizä deerim: duşmannarınızı sevin, betua edenneri iisözleyin. Yapın iilik onnara, kim azetmeer sizdän. Dua edin onnar için, kim gücendirer hem koolêêr sizi, gökteki Bobanın oolları olasınız deyni. Zerä O yapêr, ki gün duusun nicä ii olannara, hep ölä fena olannara da. Verer yaamur dooru olannara, hep ölä kötü olannara da. Eer seväysäydiniz salt onnarı, kim sizi sever, ne ödek bekleersiniz? Yapmêêr mı bunu harççılar da? Eer seläm verärsäydiniz sade kendi kardaşlarınıza, ne üstün iş yapêrsınız? Acaba tayfannar da hep bölä yapmêêrlar mı? Onuştan olun taman, nicä sizin gökteki Bobanız taman. 6-cı bölüm. Bakın, yapmayasınız iilik insannarın önündä göstermäk için. Zerä olmayacek sizä ödek gökteki Bobanızdan. Ölä ki, açan yapêrsın bir yardım, ötmä nicä yapêrlar ikiüzlülär sinagogalarda hem sokaklarda, insan onnarı metetsin deyni. Dooru söleerim sizä, onnar şindän sora kabletti ödeklerini. Açan sän iilik yapêrsın, bilmesin sol elin, ne yapêr saa elin. Senin iiliin saklı yapılsın, da Boban, ani görer, ne yapılı saklıda, ödeyecek sana açıkta. Açan dua edersin, olma nicä ikiüzlülär, angıları beenerlär dua etmää ayakça sinagogalar içindä hem sokak köşelerindä, insan görsün deyni. Dooru söleerim sizä, onnar şindän sora kabletti ödeklerini. Ama sän, açan dua edersin, gir kendi içerinä, kapa kapuyu, dua et Bobana, ani saklı erdä. Da Boban, ani görer, ne yapılêr saklıda, ödeyecek sana açıkta. Açan dua edersiniz, sölämeyiniz zeedä laflar, nicä yapêrlar tayfannar, angıları sanêr, ani çok laflar beterinä seslenmiş olaceklar. Benzämeyin onnara, zerä sizin Bobanız biler, ne lääzım sizä taa siz istämediynän. Te nesoy lääzım dua edäsiniz. Ey göklerdä olan Bobamız, ko ayozlansın Senin adın, ko gelsin Senin padişahlıın, ko olsun Senin istediin nicä göktä, ölä erdä dä. Ver bizä büün hergünkü ekmeemizi, baaşla bizim borçlarımızı, nicä biz dä baaşlêêrız bizä borçlu olannarı. Götürmä bizi denemeyä, ama kurtar kötü olandan. Zerä Senindir padişahlık, kudret hem metinnik diveçtän divecä. Amin. Eer siz baaşlarsaydınız insanın kabaatlarını, gökteki Bobanız da baaşlayacek sizin kabaatlarınızı. Ama eer siz baaşlamarsaydınız insanın kabaatlarını, gökteki Bobanız da baaşlamayacek sizin kabaatlarınızı. Açan oruç tutêrsınız, gücenik durmayın nicä ikiüzlülär. Onnar güçlendirerlär üzlerini, ki insana gösterilsinnär, ani oruç tutêrlar. Dooru söleerim sizä, ani onnar şindän sora kablettilär ödeklerini. Ama sän, açan oruç tutêrsın, yaala başını hem yıka üzünü. Gösteriläsin oruç tutan diil insanın, ama Bobanın önündä, ani saklı erdä bulunêr. Boban, ani görer, ne yapılı saklıda, sana ödek verir açıkta. Toplamayın zenginnik bu er üstündä, neredä küf hem güvä iyer, hem neredä hırsızlar kazıp çalêr. Toplayın zenginnik göktä, neredä güvä hem küf imeer, hem neredä hırsızlar kazıp çalmêêr. Zerä neredä sizin zenginniiniz, orada sizin üreeniz dä olacek. Göz güüdenin aydınnıı. Eer senin gözün saa olarsaydı, bütün güüdän aydınnıkta olacek. Ama senin gözün kötüseydi, bütün güüdän karannıkta kalacek. Ölä ki, eer aydınnık, ani var sendä, karannık olarsaydı, ne büüktür bu karannık! Kimsey yok nasıl izmet etsin iki çorbacıya. Zerä birisini beenärseydi, öbürünü beenmäz. Birisi için çalışkan olarsaydı, öbürü için kasavetsiz olur. Yok nasıl izmet edäsiniz hem Allaha, hem zenginnää. Onuştan deerim sizä: kahırlanmayın yaşamanız için. Düşünmeyin, ne iyeceniz, ne içeceniz, hem ne güüdenizä giyeceniz. Diil mi yaşamak taa paalı, nekadar imäk, hem güüdä taa paalı, nekadar ruba? Bakın gök kuşlarına. Onnar ne eker, ne biçer, ne dä ambara toplêêr. Ama gökteki Bobanız onnarı doyurêr. Acaba diil misiniz siz taa paalı onnardan? Hem kim sizdän artık kahırlanıp, var nasıl eklesin barlin bir endezä kendi boyuna? Ruba için neçin kahırlanêrsınız? Ya bakın, nesoy büüyer kır zambakları. Onnar ne zaametlener, ne dokuyêr. Ama deerim sizä, artık Solomon bütün donaklıında giyinemedi, nicä onnarın birisi. Çünkü Allah bölä giidirer kır otunu, ani büün var, ama yaarın ateşä atılacek. Acaba taa çok giidirmeyecek mi sizi, az inancılar? Kahırlanmayın hem demeyin, ne iyecez hem ne içecez, eki ne giyecez. Zerä hepsini bunnarı tayfannar aarêr. Gökteki Bobanız biler, ani hepsi bunnar lääzım sizä. Hepsindän öncä aarayın Allahın padişahlıını hem Onun dooruluunu. Hepsi kalan işlär dä verilecek sizä. Kahırlanmayın yaarınkı gün için. Zerä yaarınkı gün geler kendi kahırlarınnan. Eter büünkü günün zaametleri. 7-nci bölüm. Daava kesmeyin, da Allah sizä daava kesmeyecek. Ne daavaylan daavalayacınız, o daavaylan daavanmış olacınız. Ne ölçüylän ölçeceniz, o ölçüylän Allahtan ölçülmüş olacınız. Neçin görersin kıymıı senin kardaşının gözündä, ama kendi gözündä kazıı esap almêêrsın? Nesoy var nasıl sän deyäsin kardaşına: "Brak çıkarayım kıymıı senin gözündän", açan kendi gözündä kazık durêr? İkiüzlü, ilkin çıkar kazıı kendi gözündän, da sora açık görecän, nesoy çıkarmaa kıymıı kardaşının gözündän. Vermeyin köpeklerä ayoz işleri. Atmayın sedeflerinizi domuzlar önünä, ki çiinemäsinnär onnarı, sora dönüp sizi paralamasınnar. İsteyin, da sizä verilecek. Aarayın, da bulacınız. Urun, da açılacek. Zerä kim isteer, ediner. Kim aarêêr, bulêr. Hem kim urêr, ona açılêr. Kim sizin aranızdan oolu ekmek istärsä, verer ona taş? Eki balık istärsä, verer ona yılan? Eer siz, ani fenaysınız, bilirseniz uşaklarınıza ii baaşışlar vermää, ne kadar taa çok sizin gökteki Bobanız verecek ii işlär onnara, kim Ondan isteyecek. Nesoy isteersiniz insan sizinnän götürsün kendini, ölä götürünüz siz dä kendinizi insannan. Bundan tutunêr Zakon hem proroklar. Girin dar tokattan, zerä geniştir tokat hem meydannıdır yol, ani kayıplaa götürer, da çok insan ondan gider. Ama dardır tokat hem sıkınçtır yol, ani yaşamaya götürer, hem az insan onu bulur. Korunun yalancı proroklardan. Onnar gelerlär sizä giiyimni koyun derisinnän, ama içandan paralayan yabanılar. Onnarı tanıyacınız onnarın meyvalarından. Acaba toplanêr mı üzüm salkımı tikenni gümedän, eki incir çökelektän? Ölä ki, herbir ii fidan yapêr ii meyva, ama yaban fidanı yapêr yaban meyvası. İi fidan yok nasıl yapsın yaban meyvası. Hep ölä yaban fidanı da yok nasıl yapsın ii meyva. Herbir fidan, ani yapmêêr ii meyva, kesiler da ateşä atılêr. Ölä ki, meyvalarından tanıyacınız onnarı. Diil onnar, kim Bana deer: "Saabi, Saabi", girecek gök padişahlıına, ama onnar, kim tamannêêr Benim gökteki Bobamın istediini. Çoyu o günü Bana deyeceklär: "Saabi, Saabi, prorokluk etmedik mi biz Senin adınnan? Senin adınnan çıkarmadık mı biz fena duhları? Yapmadık mı Senin adınnan çok kudretli işlär?" Ozaman açık cuvap edecäm onnara: "Bir sıra bilä sizi tanımadım. Hepsiniz Bendän uzaklanın, kim zakonsuzlukta yaşadı." Onuştan herkezini, kim işider Benim sözlerimi da tamannêêr, benzedecäm arif adama, angısı yaptı evini taş üstündä. Yaadı yaamur, aktı sellär, esti lüzgärlär, evin üstünä üüştülär, ama ev yıkılmadı, zerä temeli taş üstündä koyuluydu. Ama kim işider Benim bu sözlerimi da tamannamêêr, benzer fikirsiz adama, ani yaptı evini kum üstündä. Yaamur yaadı, sellär aktı, lüzgär esti da evin üstünä üüştülär. Ev yıkıldı, da bir büük yıkıntılık oldu. İisus lafettiktän sora, insan şaşardı Onun üüretmesinä. Zerä İisus üüredärdi onnarı nicä bir adam, angısında var zabitlik, diil nicä onnarın bilgiçleri hem fariseylär. 8-ci bölüm. Açan İisus indi bayır üstündän, Onun ardına gitti çok insan. Bir lepralı hasta yaklaştı Ona, baş iiltti da dedi: "Saabi, eer istärsäydin, var nasıl beni paklayasın." İisus uzattı elini, diidi ona da dedi: "İsteerim, paklan." Hemen hasta lepradan paklandı. Sora İisus dedi ona: "Bak, sölämeyäsin kimseyä, ama git da gösteril popaza. Getir baaşış, ne Moisey sıraladı, ki şaatlık olsun insana." Açan İisus girdi Kapernaum kasabasına, yaklaştı Ona asker üzbaşı, angısı yalvardı: "Saabi, benim izmetkerim yatêr içerdä kötürüm, da pek çok zeetlener." İisus dedi: "Gidecäm, alıştırayım onu." "Saabi, bän etmeerim, ki Sän giräsin benim evimä. Sade de bir laf, da benim izmetkerim alışacek," dedi asker üzbaşı. "Zerä bän dä zabitlik altındayım, benim dä elim altında var askerlär. Açan birisinä deerim: 'Git,' o gider, başkasına deerim: 'Gel,' o geler. Çıraama deerim: 'Yap bu işi,' o yapêr." Açan İisus işitti bu lafları, şaştı da dedi onnara, kim gelärdi Onun ardına: "Dooru söleerim sizä, ani bütün İzrail içindä bulmadım bölä büük inan. Söleerim sizä, ani geleceklär çoyu günduusundan hem günbatısından, da oturaceklar sofraya Avraamnan, İsaaklan hem İakovlan Gök Padişahlıında. Ama Padişahlıın oolları uuradılmış olaceklar dışarı karannaa, neredä olacek aalamak hem diş gıcırdatması." Sora dedi asker üzbaşına: "Git, da olsun senin inanına görä." Asker üzbaşın izmetkeri o saat alıştı. Sora İisus geldi Petrinin evinä. Onun kaynanasını patta hasta buldu, sıtmadan tutulmuş. Diidi onun elinä, da sıtma karıyı braktı. Karı kalktı da başladı izmet etmää İisusa. Avşamnen getirdilär Ona çok insan, fena duhtan zeetlenmiş. O sade bir sözünnän onnardan fena duhları çıkarardı hem hepsi hastaları alıştırardı, ki tamannansın, ne sölendi prorok İsayadan: "O aldı bizim yufkalıklarımızı Kendi üstünä hem taşıdı bizim dertlerimizi." Açan İisus gördü çok insan Kendi dolayında, sımarladı üürenicilerinä kayıklan gölün öbür tarafına geçsinnär. Ozaman Ona yaklaştı birisi bilgiçlerdän da dedi: "Üüredici, gidecäm Senin ardına, nereyi dä Sän gitsän." İisus cuvap etti: "Tilkilerin inneri, kuşların yuvaları var, ama Adam Oolu yok nereyi başını koysun." Başka birisi üürenicilerin arasından dedi: "Saabi, brak ilkin gideyim bobamı gömeyim." "Gel Benim ardıma, brak ölülär ölülerini gömsün," dedi İisus. İisus girdi kayık içinä, üürenicileri dä girdilär Onun ardına. Birdän göldä çeketti bir büük boran, ölä pek sert, ani dalgalar kayıı gömärdi, ama İisus uyuyardı. Üürenicilär yaklaştılar, uyandırdılar Onu da dedilär: "Saabi, kurtar bizi, kaybeleriz." İisus dedi onnara: "Neçin korkêrsınız, az inancılar?" Sora kalktı, azarladı lüzgeri hem dalgaları, da birdän bir büük usluluk oldu. İnsannar şaştılar da dedilär: "Kimdir bu, angısını lüzgerlär dä, deniz dä sesleer?" Açan İisus etişti gölün öbür tarafına, Gadara erlerinä, karşıladı Onu iki adam, fena duhtan tutulu, angıları mezar laamnarından çıktılar. Onnar ölä titsiydilär, ani kimsey geçämärdi o yoldan. Onnar başladılar baarmaa: "Neyin var bizimnän, İisus, Allahın Oolu? Geldin burayı vakıtsız zeetlemää mi bizi?" Onnardan uzak büük bir sürü domuz otlardı. Fena duhlar yalvardılar İisusa: "Eer uuradarsaydın bizi, yolla girelim domuz sürüsü içinä." "Gidin," dedi İisus. Onnar çıktılar da girdilär domuzlar içinä. Birdän bütün sürü hızlandı dik yamaçtan, atladı göl içinä da buuldu su içindä. Domuzçular kaçtılar da, kasabaya gelip, söledilär hepsinä, ne oldu fena duhtan tutulu adamnarlan. Bütün kasabadan insan çıktı karşı İisusa. Görüp Onu, yalvardılar gitsin onnarın erlerindän. 9-cu bölüm. İisus girdi bir kayık içinä, geçti gölü da geldi kendi kasabasına. Getirdilär Ona bir kötürüm hasta, angısı yatardı döşek üstündä. İisus, görüp onnarın inanını, dedi kötürüm adama: "Girginnän, oolum, günahların baaşlandı." Bilgiçlerdän kimisi kendi-kendinä deyärdilär: "Bu adam Allahı kötüleer." İisus tanıyardı onnarın neetlerini, onuştan dedi: "Neçin kötü neetlär peydalanêr sizdä? Ne taa kolay demää: "Günahların baaşlandı" mı, osa demää: "Kalk da gez" mi? Ama ki biläsiniz, ani Adam Oolunun var kuvedi er üstündä günahları baaşlasın." Sora kötürüm adama dedi: "Kalk, al döşeeni da git evä." Kötürüm adam kalktı da evä gitti. İnsan, açan bunu gördü, korktu da Allahı metinnedi, ani adamnara bölä kuvet verer. Geçeräk oradan, İisus gördü bir adam, ani oturardı erdä, neredä harç toplanardı, adı Matfey. İisus dedi ona: "Gel ardıma." Matvey kalktı da Onun ardına gitti. Açan İisus Matfeyin evindä sofrada bulunardı, geldi çok harççılar hem günahkerlär. Sofraya erleştilär İisuslan hem üürenicilerinnän barabar. Fariseylär, görüp bunu, üürenicilerä dedilär: "Neçin sizin Üüredici iyer harççılarlan hem günahkerlärlän barabar?" İisus işitti bu lafları da dedi: "Doftor lääzım diil saa olannara, ama hastalara. Gidin da üürenin, ne annaması var bu sözlerin: 'Acıyannık isteerim, diil kurban.' Bän gelmedim çaarayım dooruları, ama günahkerleri Allaha dönsünnär." Ozaman gelerlär Ona İoanın üürenicileri da deerlär: "Neçin biz hem fariseylär sık oruç tutêrız, ama Senin üürenicilerin oruç tutmêêrlar?" İisus dedi onnara: "Var mı nasıl düüncülär aalasınnar o kadar vakıt, ne kadar güvää yannarında? Gelecek vakıt, açan güvää alınacek onnardan, ozaman onnar oruç tutacek. Kimsey eski rubaya eni yama yamamêêr, zerä o yama taa pek yırtêr rubayı. Sonda yırtık taa büük olêr. Hep ölä insan eni şarabı eski tulumnar içinä doldurmaz, zerä tulumnar patlêêr. Şarap döküler, tulumnar da zän olêr. Eni şarabı eni tulumnar içinä doldurêrlar, bu türlü ikisi dä korunêr." Açan İisus sölärdi bu sözleri, bir sinagoga öndercisi geldi, Ona baş iiltti da dedi: "Benim kızım şindi öldü. Gel da koy ellerini onun üstünä, da o yaşasın." İisus kalktı da üürenicilerinnän onun ardına gitti. Bir karı, 12 yıldan beeri hasta kan akmasından, yaklaştı İisusa ardından da diidi Onun rubasının eteenä. O aklınca deerdi: "Sade diisäm Onun rubasına, alışacam." İisus döndü geeri, gördü onu da dedi: "Girginnän, kızım, senin inanın seni alıştırdı." O karı hemen saa oldu. Açan İisus etişti öndercinin evinä, gördü kavallarlan çalannarı hem insan baarışını. Ozaman dedi onnara: "Olun bir tarafa, zerä kız ölmedi, sade uyuyêr." Onnar gülmää aldılar Onu. Açan insan çıkarıldı dışarı, İisus girdi iç yanına, tuttu kızı elindän da kız kalktı. Bu oluşun haberi daaldı bütün o erä. Açan İisus yollandı oradan, Onun ardına takıştı iki kör adam. Onnar baarardılar: «İisus, Davidin Oolu, acı bizi!» Açan girdi içeri, bu kör adamnar yaklaştılar Ona. İisus sordu onnara: «İnanêrsınız mı, ani var nicä yapayım bunu?» «Var nicä, Saabi», cuvap ettilär onnar. Ozaman diidi onnarın gözlerinä da dedi: «Olsun inanınıza görä». Da açıldı onnarın gözleri. İisus sıkıdan sımarladı onnara: «Bakın, bilmesin kimsey». Ama onnar, çıkıp dışarı, bütün o erä daattılar haberi İisus için. Açan gittilär bu kör adamnar, İisusa getirdilär bir mutu, tutulmuş fena duhtan. Açan fena duh çıkarıldı ondan, mutu başladı lafetmää. İnsan şaştı da dedi: «Hiç bir sıra bölä iş görülmedi İzraildä». Ama fariseylär deyärdilär: «O fena duhları çıkarêr fena duhların öndercisinin kuvedinnän». İisus gezärdi küüdän küüyä hem kasabadan kasabaya, üüredärdi insanı sinagogalar içindä, nasaat edärdi İi Haberi Gök Padişahlıı için, alıştırardı hertürlü hastalıkları hem dertleri. Görüp alay-alay insan, canı acıdı onnara. Zerä onnar zeetlenmişti hem daalmıştı, nicä güdücüsüz koyunnar. Ozaman üürenicilerinä dedi: «Bereket büük, ama işçi az. Onuştan dua edin bereket çorbacısına, çıkarsın işçi ekinnerini toplamaa». 10. bölüm. Sora İisus çaardı 12 üürenicisini, verdi onnara zaabetlik çıkarsınnar fena duhları, alıştırsınnar hertürlü hastalıkları hem dertleri. 12 apostolun adları bunnardır. İlkinkisi Simon, angısına deyärdilär Petri, hem kardaşı Andrey, İakov, Zevedeyin oolu, hem kardaşı İoan, Filip hem Varfolomey, Foma hem Matfey, harççı, İakov, Alfeyin oolu, hem Levey, angısına deerlär Faddey, Simon Kananit hem İuda İskariot, angısı sattı İisusu. Bunnar 12-si, angılarını İisus yolladı, sımarlayıp: «Gitmeyin yabancıların yollarından, girmeyin samariyalıların kasabalarına. İlkin gidin İzrail milletin kayıp koyunnarına. Yolda nasaat edin: yaklaştı Gök Padişahlıı. Alıştırın hastaları, dirildin ölüleri, paklayın lepralı olannarı, çıkarın fena duhları. Parasız kablettiniz, parasız verin. Almayın kuşaanıza altın, gümüş, bakır, hiybä yol için, iki kat ruba, ayakkabı ya da sopa. Zerä işçi yaraşêr doyurulsun. Her kasabaya hem küüyä, nereyi gireceniz, bakın, kim orada uygun adam, da oradan gidincä onda kalın. Girip ev içinä, deyin: Usluluk bu evä. Eer o ev hak edärseydi seläminizi, usluluk kalsın o evdä. Ama hak etmeerseydi, usluluk dönsün sizä. Eer sizi kabletmeerseydilär hem seslämeerseydilär laflarınızı, çıkıp o evdän eki kasabadan, artık tozları da ayaklarınızdan silkin. Dooru söleerim sizä, ani daava günündä taa ilin olacek Sodom hem Gomorra kasabalarına, nekadar o kasabaya. Te, yollêêrım sizi nicä kuzuları yabanılar içinä. Olun arif yılan gibi, ama kabaatsız guguş gibi. Korunun insandan, zerä vereceklär sizi daavacılara, düüyeceklär sinagogalarda. Benim beterimä çıkaraceklar kullanıcıların hem padişahların önünä, ki şaatlık edäsiniz onnara hem tayfannara. Açan vereceklär sizi daavaya, kahırlanmayın, ne hem nesoy lafedeceniz. Zerä ozaman verilecek sizä, ne lafedäsiniz. Zerä lafetmeyeceniz siz, ama lafedecek Bobanızın Duhu sizin içinizdän. Kardaş kardaşını hem boba uşaanı ölümä verecek. Uşaklar kendi bobalarına hem analarına karşı kalkaceklar da onnarı öldüreceklär. Benim adım için sizdän hepsi azetmeyecek. Ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek. Açan sizi koolayaceklar bir kasabadan, kaçın başka kasabaya. Zerä dooru söleerim sizä, ani Adam Oolu gelincä, siz İzrailin kasabalarını dolaylamaa etiştirmeyeceniz. Üürenici diil taa büük üüredicisindän, hep ölä çırak ta diil taa büük çorbacısından. Eter ki üürenici üüredicisi gibi olsun, hem çırak olsun çorbacısı gibi. Eer ev çorbacısına Veelzevul dediyseydilär, ne kadar taa çok evdekilerinä deyeceklär. Onuştan korkmayın onnardan, zerä yok bişey örtülü, ani açılmasın, hem yok bişey saklı, ani annaşılmasın. Ne bän sizä söleerim karannıkta, onu siz bildirin aydınnıkta. Ne fisirdenildi kulaanıza, onu haberleyin evlerin örtüleri üstündän. Korkmayın onnardan, kim güüdeyi öldürer, ama canı öldürämeer. Taa pek korkun Allahtan, angısı var nasıl kaybetsin güüdeyi, hep ölä canı da cendemdä. Satılmêêr mı iki saçak kuşu bir asariyä? Onnarın birisi bilä düşmeer erä, olmayınca izin Bobanızdan. Sizin artık saçlarınız da başınızda sayılı. Onuştan korkmayın. Siz taa paalıysınız saçak kuşlarının çoyundan. Ölä ki, kim şaatlık edecek Beni insanın önündä, onu Bän dä şaatlık edecäm Benim gökteki Bobamın önündä. Ama kim atılacek Bendän insanın önündä, ondan Bän dä atılacam Benim gökteki Bobamın önündä. Sanmayın, ani geldim getireyim usluluk bu erä. Geldim getireyim diil usluluk, ama kılıç. Zerä Bän geldim ayırayım oolu bobadan, kızı anadan hem gelini kaynanasından. Adamın duşmannarı onun evdekileri. Kim sever bobasını hem anasını Bendän taa çok, o Bana yakışık diildir. Kim sever oolunu eki kızını Bendän taa çok, Bana yakışık diildir. Kim almêêr stavrozunu da gelmeer Benim ardıma, Bana yakışık diildir. Kim koruyacek yaşamasını, o kaybedecek onu. Ama kim kaybedecek yaşamasını Benim için, o yaşamak edinecek. Kim kableder sizi, o kableder Beni. Kim kableder Beni, o kableder Onu, kim Beni yolladı. Kim kableder bir proroku, ki prorok deyni, o kabledecek prorok ödää. Kim kableder bir dooru adamı, ki dooru deyni, o kabledecek dooru adam ödää. Eer bir kimsey verärseydi salt bir çölmek suuk su bu küçüklerin birisinä, ki üüreniciyim deyni, dooru söleerim sizä, ani o ödeksiz kalmayacek. 11-ci bölüm. Açan İisus verdi bu nasaatları 12 üürenicisinä, gitti oradan, ki üüretsin insanı hem nasaat etsin onnarın kasabalarında. İoan Vaatiz Edici kapandaykan işitti Hristozun işleri için. Yolladı kendi üürenicilerini sorsunnar Ona: "Sänsin mi O, kim lääzım gelsin, osa başkasını mı bekleyelim?" İisus cuvap etti onnara: "Gidin da söleyin İoana, ne işidersiniz hem ne görersiniz. Körlär görerlär, topallar gezerlär, lepralılar paklanêrlar, saarlar işiderlär, ölülär dirilerlär, fukaaralara ii haber nasaat olêr. Mutlu o, kimin için Bän köstek olmayacam." Açan onnar gittilär, İisus başladı sölemää insana İoan için: "Ne çıktınız görmää çolda? Bir saz mı, ani lüzgerdän sallanar? Ne çıktınız görmää? Bir adam mı yımışak rubaylan giiyimni? Onnar, kim giiyimni yımışak rubaylan, padişah binalarında yaşêêrlar. Ozaman neçin çıktınız? Bir prorok mu görmää? Aslı hem deerim sizä, ani o taa büük, ne kadar bir prorok. Odur, kimin için yazılı: Te Bän yollêêrım senin önün sora habercimi, angısı hazırlayacek yol sana. Dooru söleerim sizä, ani onnardan, kim karıdan duudu, yok başka bir kimsey taa büük İoan Vaatiz Edicidän. Hep okadar en küçüü Gök Padişahlıında taa büük ondan. İoan Vaatiz Edicinin vakıdından büünkü günä kadar Gök Padişahlıı için kuvet koyulur. Bir boyu kuvetlän bakêr ona el koymaa. Hepsi proroklar hem Zakon İoana kadar öncä söledilär, ne olacek. İstärseydiniz bunu kabletmää, odur İliya, angısı lääzımdı gelsin. Kimin var kulaa işitsin deyni, ko işitsin. Kimä benzedeyim bu boy insanı? Onnar benzerlär uşaklara, angıları oturêrlar meydannarda da baarêrlar kafadarlarına: Çaldık sizä kavallan, oynamadınız. Çaldık sizä gamnı türkü, aalamadınız. Geldi İoan, ne iyärdi, ne içärdi, deerlär: Onda var fena duh. Geldi Adam Oolu, hem iyer, hem içer, deerlär: Hobur hem içkici, harççıların hem günahkerlerin dostu. Hep okadar ariflik gösterer işlerindän, ani o doorudur. Ozaman İisus başladı azarlamaa kasabaları, neredä en çok kudretli işlär yaptı, zerä günahlarından Allaha dönmedilär. Vay sana, Horazin! Vay sana, Vifsaida! Zerä eer bu kudretli işlär, ani sizdä yapıldı, Tir hem Sidon kasabalarında yapılaydı, çoktan çuvallan giiyimni hem kül üstündä oturup, günahlarından Allaha döneceydilär. Ama sizä söleerim, ani daava günündä taa ilin olacek Tir hem Sidon kasabalarına, nekadar sizä. Sän, Kapernaum, gökä kadar mı üüseklenecän? Diil, sän ölülär erinä düşecän. Zerä eer bu kudretli işlär, ani sendä yapıldı, Sodom kasabasında yapılaydı, o ayakça duraceydı büünkü günä kadar. Ama sizä söleerim, ani daava günündä taa ilin olacek Sodom kasabasına, nekadar sana. Ozaman İisus dedi: Şükür ederim Sana, Boba, gökün hem erin Saabisi, ani sakladın bunnarı arif hem fikirli olannardan da açtın evlatlara. Hakına, Boba, budur Senin istediin. Hepsini Bobam Benim elimä verdi. Kimsey heptän annamêêr Oolu Bobadan kaarä, hem kimsey heptän annamêêr Bobayı Ooldan kaarä, hem onnardan, kimä Ool isteer açmaa. Gelin Bana, hepsi yorgunnar hem üklü olannar, Bän sizä raatlık vererim. Alın üstünüzä Benim boyunduruumu, Bendän üürenin, zerä Bän yavaşım hem usluyum üreemdän, da siz canınıza raatlık bulaceynız. Boyunduruum Benim iidir, hem üküm Benim ilin. 12-nci bölüm. O vakıt İisus geçärdi bir cumertesi günü ekinnär içindän. Onun üürenicileri acıktıydılar. Yolardılar başakları da teneleri iyärdilär. Açan fariseylär gördülär bunu, dedilär Ona: Bak, Senin üürenicilerin yapêrlar ne düşmeer cumertesi günü. İisus cuvap etti onnara: Okumadınız mı, ne yaptı David hem kafadarları, açan acıktılar? Nicä o girdi Allahın evinä da idi o ekmeklerdän, ani Allahın önünä koyulardı, angılarını düşmeerdi isin ne o, ne dä onun kafadarları, ama sade popazlar. Osa okumadınız mı Zakonda, ani popazlar cumertesini basêrlar ayoz bina içindä, ama kabaatsız kalêrlar? Ama Bän sizä söleerim, ani burada bulunêr O, kim taa büük ayoz binadan. Olaydı bilesiniz, ne annaması var: acıyannık isteerim, ama diil kurban, ozaman maana bulmayaceydınız kabaatsız insannara. Zerä Adam Oolu artık cumertesinin dä Saabisi. İisus oradan gitti da onnarın sinagogalarına girdi. Orada bulunardı bir adam kuru ellän. Fariseylär, ki kabaatlandırsınnar İisusu, sordular: Düşer mi cumertesi günü alıştırmaa? O cuvap etti: Kim var sizin aranızda, angısının bir koyunu cumertesi günü kuyu içinä düşer da tutup çıkarmêêr onu? Nekadar taa paalı adam bir koyundan! Onuştan cumertesi günü düşer iilik yapmaa. Sora dedi bu adama: Uzat elini. O uzattı, da eli enidän saa oldu, nicä öbür eli. Fariseylär çıktılar dışarı da annaştılar, nesoy öldüräbilsinnär İisusu. Ama İisus bunu bileräk gitti oradan. Onun ardına çok insan izledi. O saalık verärdi hepsi hastalara. O sert sımarladı onnara, açıklamasınnar Onu başkalarına, ki tamannansın, ne haberlendiydi prorok İsayadan: Te Benim izmetkerim, angısını Bän ayırdım, Benim sevdiim, angısını pek beenerim. Benim Duhumu koyacam Onun üstünä, da O dooruluu haberleyecek milletlerä. O kavga yapmayacek hem baarmayacek. Kimsey onun sesini sokakta işitmeyecek. Kırık saazı yolmayacek, hem tütän fitili süündürmeyecek. Sonda doorulaa ensemäk verecek. Milletlär Onun adına umutlanaceklar. Sora getirdilär bir kör hem mutu adam, fena duhtan tutulu. İisus alıştırdı onu ölä, ani adam başladı görmää hem lafetmää. Hepsi insan şaştı da dedi: "Diil mi acaba bu Hristos, Davidin Oolu?" Fariseylär, işidip bunu, dedilär: "O çıkarêr fena duhları Veelzevulun, fena duhların öndercisinin kuvedinnän." İisus, ani bilärdi onnarın neetlerini, dedi: "Herbir padişahlık, neredä bölünmäk olêr, daalêr. Hep ölä herbir kasaba ya da ev, neredä bölünmäk olêr, ayakça duramêêr. Eer şeytan çıkararsaydı şeytanı, ozaman onda bölünmäk olêr. Nesoy var nasıl dursun onun padişahlıı? Eer Bän çıkararsaydım fena duhları Veelzevulun kuvedinnän, ozaman sizin adamnar kimin kuvedinnän çıkarêrlar? Bu iştä onnar sizä daava keseceklär. Eer Bän çıkararsaydım fena duhları Allahın Duhunnan, elbetki, ozaman Allahın padişahlıı etişti sizädän. Nesoy var nasıl bir kimsey girsin kaavi olanın evinä da çalsın onun varlıını, eer ilkin baalamarsaydı onu? Salt ondan sora var nasıl soysun onun evini. Kim diil Benimnän, o karşı Bana. Kim toplamêêr Benimnän, o daadêr. Onuştan söleerim sizä, ani her günah hem her kötülemäk baaşlanacek insana. Ama kötülemäk Ayoz Duhu baaşlanmayacek. Kim lafedecek Adam Ooluna karşı, baaşlanacek. Ama kim lafedecek Ayoz Duha karşı, o baaşlanmayacek ne bu zamanda, ne gelän zamanda. Kayıl olun, ani ii fidan yapêr ii meyva, ama yaban fidanı yapêr yaban meyvası. Zerä fidan tanınêr meyvasından. Yılan yavruları, nesoy var nicä siz söleyäsiniz ii laflar, açan kendiniz kötüysünüz? Zerä adamın aazı lafeder üreen taşkınnıından. İi adam çıkarêr ii işlär ii üreen haznasından. Kötü adam çıkarêr kötü işlär kötü üreen haznasından. Söleerim sizä, ani daava günündä insan cuvap edecek herbir boşuna laf için, ani söledi. Zerä senin laflarından dooru çıkacan, hem senin laflarından kabaatlı kalacan. Bundan sora bilgiçlerdän hem fariseylerdän kimisi dedilär: "Üüredici, isteeriz gösteräsin bir nışan." O cuvap etti onnara: "Kötü hem orospu senselä isteer bir nışan. Ama ona verilmeyecek başka nışan, prorok İonanın nışanından kaarä. Zerä nicä İona durdu üç gün hem üç gecä koca balıın şkembesindä, hep ölä Adam Oolu da duracek üç gün hem üç gecä erin koynusunda. Nineviya kasabasından insannar daava günündä kalkaceklar bu senselenin adamnarınnan da kabaatlandıraceklar onnarı, zerä onnar İonanın nasaadını işidip, kendi günahlarından Allaha döndülär. Ama büün burada durêr birisi, angısı taa büük İonadan. Üülendän padişah kalkacek daava günündä bu senselenin adamnarınnan da kabaatlandıracek onnarı, zerä o geldi dünneyin kenarından, ki işitsin Solomonun arifliini. Ama büün burada durêr birisi, angısı taa büük Solomondan. Açan fena duh çıkêr adamdan, o gezer susuz erlerdä da raatlık aarêr, ama bulamêêr. Ozaman deer: "Döneyim evimä, neredän çıktım." Geldii zaman bulêr onu boş, süpürülmüş hem donaklı. Sora gidip alêr kendisinnän başka edi duh, taa fena, nekadar kendisi. Girerlär iç annına da orada erleşerlär. Bu takım adamın son halı olêr taa kötü, nekadar baştakı. Bu türlü olacek bu fena senseleylän dä. Açan İisus nasaat edärdi insana, Onun anası hem kardaşları dışarda durup bakardılar Onunnan lafetmää. Bir kimsey dedi Ona: "Bak, Senin anan hem kardaşların dışarda durup, isteerlär Seninnän lafetsinnär." İisus cuvap etti haber verenä: "Kim Benim anam, hem kim Benim kardaşlarım?" Sora gösterip elinnän üürenicilerinä dedi: "Tä Benim anam hem kardaşlarım. Kim tamannêêr gökteki Bobamın istediini, onnar Bana kardaş, kızkardaş hem ana. 13-cü bölüm. O günü İisus çıktı evdän da gidip otururdu göl boyunda. Çok insan toplandı Ona, ölä ani lääzım oldu girsin da otursun bir kayık içindä, ama insan kaldı kenarda. O lafetti onnara örneklärlän çok işlär için da dedi: Te ekici çıktı toom ekmää. Açan ekärdi, toomnardan birazı düştü yol boyuna. Kuşlar kondular da idilär onnarı. Başka toomnar taşlık erlerä düştülär, neredä az toprak vardı. Toomnar tez filizlendilär, zerä toprak diildi derin. Ama açan güneş çıktı, onnar sörpeştilär da kurudular, zerä kökleri suvadaydı. Taa başka toomnar çalılar içinä düştülär. Çalılar büüdülär da buulttular filizleri. Ama kalan toomnar ii topraa düştülär da bereket getirdilär. Birisi 100, başkası 60, taa başkası 30 katına. Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin. Üürenicilär yaklaştılar da dedilär Ona: Neçin lafedersin onnara örneklän? İisus cuvap etti: Çünkü sizä verildi annayasınız gök padişahlıın saklılıklarını, ama onnara verilmedi. Zerä kimdä var, ona taa çok verilecek hem zeedelenecek. Ama kimdä yok, ondan alınacek, neyi dä var. Onun için onnara lafederim örneklärlän. Zerä onnar bakarkan görmeerlär, seslärkän işitmeerlär hem annamêêrlar. Onnarlan tamannanêr prorok İsayanın sözleri, angısı dedi: İşideceniz kulaklarınızlan, ama annamayaceniz, bakaceniz gözlerinizlän, ama göremeyeceniz. Zerä bu halkın ürekleri uyvaşık oldu. Kulaklarından aar işiderlär. Gözlerini kapadılar, ki gözleri görmesin, kulakları işitmesin hem ürekleri annamasın. Başka türlü Bana döneceydilär, da Bän onnarı alıştıraceydım. Mutlu sizin gözleriniz, ani görerlär, hem kulaklarınız, ani işiderlär. Dooru söleerim sizä, ani çoyu proroklardan hem dooru adamnardan istedilär görmää, ne siz görersiniz, hem işitmää, ne siz işidersiniz, ama görmedilär hem işitmedilär. Sesleyin da annayın, ne annaması var bu örneen ekici için. Kim gök padişahlıı için sözü işider da annamêêr, ona şeytan geler da toomu onun üreendän çalêr. Bunnar o toomnar, ani düştülär yol boyuna. Toomnar ekilmiş taşlık erlerä, onnardır, kim işidip sözü kableder sevinmeklän, ama kökleşemeerlär hem az vakıt tutunêrlar. Açan geler zorluk eki koolamak Allahın sözü için, onnar tez atılêrlar. Toomnar ekilmiş çalılar içinä onnardır, kim işider sözü, ama bu zamanın kahırları hem zenginnik aldangıçlıı buuldêrlar, da onnar bereket getirämeerlär. Toomnar ekilmiş ii topraa onnardır, kim işidip sözü annêêr da bereket getirer. Bir toom 100, başkası 60, taa başkası 30 katına. İisus söledi taa bir örnek da dedi: Gök padişahlıı benzeer bir adama, angısı ekti ii toomnarı kendi tarlasına. Ama açan insan uyuyardı, geldi onun duşmanı da ekti ayırık toomu boodaylar içinä, sora gitti. Açan peydalandı booday filizleri da başak salverdi, üzä çıktı ayırık otları da. Ev çorbacısının çırakları geldilär da dedilär: Çorbacı, ekmedin mi sän islää toomnarı senin tarlana? Neredän çıktı bu ayırık otları? O dedi onnara: Bunu bir duşman yaptı. Ozaman çıraklar dedilär: İstärseydin, gidelim da onnarı yolalım. Olmaz, zerä yolarkan ayırık otlarını, yolmayasınız birerdä boodayları da. Brakın barabar büüsünnär biçmäk vakıdına kadar. Biçmäk vakıdında deyecäm orakçılara: İlkin yolun ayırık otlarını da demet onnarı baalayın ateşä yakmaa deyni. Ama boodayı toplayın benim ambarıma. İisus söledi bir başka örnek. Gök padişahlıı benzeer hardal toomuna, ani adam eker kendi tarlasına. Bu toom, makar ani taa küçük hepsi toomnardan, ama açan büüyer, eşilliklerdän taa üüsek bir aaç gibi olêr ölä, ki kuşlar konêrlar onun dallarına da yuva yapêrlar. Başka bir örnek söledi. Gök Padişahlıı benzeer bir parça hamur mayasına, ani alêr bir karı da karıştırêr üç ölçü unnan, bütün hamuru kabartsın. İisus hepsini bunnarı insana örneklän sölärdi. Bişey örneksiz onnara sölämärdi, tamannansın deyni, ne sölediydi prorok: Lafedecäm örneklärlän, dünnä kurulmasından saklı işleri annadacam. Ondan sora İisus salverdi insanı da girdi bir ev içinä. Onun üürenicileri yaklaştılar Ona da dedilär: Açıkla bizä bu örnää ayırık toomu için. O dedi onnara: Ekici ii toomu Adam Oolu, tarla – dünnä, ii toom – Gök Padişahlıın oolları, ayırık toomnarı – yaramazın oolları. Duşman, ayırık toomunu ekän – diavol. Biçmäk vakıdı – zaman bitkisi, orakçılar – angellär. Nicä ayırık otu yolunêr da atılêr ateşä, ölä olacek zaman bitkisindä dä. Adam Oolu yollayacek kendi angellerini, da toplayaceklar Onun Padişahlıından hepsini, ne günaha düşürer hem kim zakonsuzluk yapêr, da kızgın fırına atılaceklar, neredä aalamak hem diş gıcırdatması. Ozaman dooru olannar şafk edeceklär gün gibi Bobanın Padişahlıında. Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin. Gök Padişahlıı benzeer bir haznaya, ani gömülü bir tarlada. Bir adam, ani bulêr onu, enidän saklêêr da sevinmektän gidip, satêr bütün varlıını, da o tarlayı satın alêr. Hem dä Gök Padişahlıı benzeer bir bezirgenä, ani aarêêr gözäl sedef. Açan pek paalı sedef bulêr, gider da satêr neyi var, da satın alêr sedefi. Hem dä Gök Padişahlıı benzeer bir süzmeyä, ani salvererlär su içinä balık tutmaa deyni, ani tutêr hertürlü balık. Açan dolêr süzmä balıklan, balıkçılar çıkarêrlar kenara, da oturup ayırêrlar kaplar içinä ii balıkları, ama inmäz balıkları sıbıdêrlar. Hep ölä olacek dünneyin bitkisindä dä. Angellär çıkaceklar da ayıraceklar kötüleri dooruların içindän. Kötüleri ataceklar yanar fırına, neredä olacek aalamak hem diş gıcırdatması. Şindi annadınız mı hepsi bu işleri? Sordu İisus. Annadık, cuvap etti onnar. O dedi onnara: Onuştan herbir bilgiç, angısı üürendi, ne lääzım Gök Padişahlıı için, benzeer bir ev çorbacısına, angısı çıkarêr haznasından hem eni, hem eski işlär. İisus açan durgundu lafetmää örneklän, gitti oradan. Geldi kendi memleketinä da başladı üüretmää insanı sinagogada. İnsan şaşardı da deyärdi: Neredän Onda var bu ariflik hem kudretli işlär? Diil mi O dülgerin oolu? Mariya diil mi Onun anası? İakov, İosif, Simon hem İuda diil mi Onun kardaşları? Hem diil mi Onun hepsi kızkardaşları bizim aramızda? Neredän hepsi bu işlär var Onda? Bu beterä İisus için şüpeyä düştülär. İisus dedi onnara: Bir dä prorok diil paasızlandırılmış ölä, nicä kendi memleketindä hem kendi evindä. İisus orada yapmadı çok kudretli işlär, onnarın inansızlıı beterinä. 14-cü bölüm. O vakıtlarda İrod kullanıcı işitti İisus için, da dedi kendi izmetkärlerinä: Bu İoan Vaatiz Edici. O dirildi ölüdän, onuştan yapabiler kudretli işlär. İrod, tutup İoanı, baaladıydı da attıydı zındana İrodiadanın beterinä, ani İrodun kardaşının Filipin karısıydı. Zerä İoan takazaladıydı İrodu, deyeräk: Düşmeer yaşayasın onunnan. İrod istedi öldürsün onu, ama korkardı insandan, zerä insan sayardı İoanı prorok. İrodun duuma günü yortusunda İrodiadanın kızı oynadı konakların önündä, da İrod pek beendi. Onuştan İrod adadı eminnän, ani verecek ona hepsini, ne o isteyecek. Üüredilmiş anasından kız dedi: Ver bana bir çini içindä İoan Vaatiz Edicinin kafasını. Padişah güçlendi, ama çünkü emin ettiydi konakların önündä, sımarladı verilsin, ne kız istedi. Yolladı alsınnar İoanın kafasını zındanda. Sora getirdilär kafasını bir çini içindä da verdilär kıza, kız da verdi anasına. İoanın üürenicileri geldilär, Aldılar Onun güüdesini da gömdülär. Sora gittilär da haberledilär İisusa. İisus, bunu işidip, girdi bir kayık içinä da yalnız gitti oradan bir sapa erä. İnsan bunu işitti da, çıkıp kasabalardan, Onun ardına yayan gitti. Açan çıktı kayık içindän, İisus gördü çok insan. Canı acıdı onnara da alıştırdı hastaları. Açan avşam oldu, Onun üürenicileri yaklaştılar da dedilär Ona: "Burası çol er, vakıt artık geç oldu. Kolver insanı gitsinnär küülerä da satın alsınnar kendilerinä imää." "Diil lääzım gitsinnär, siz verin onnara imää," cuvap etti İisus. Onnar dedilär Ona: "Burada bizdä var salt beş ekmek hem iki balık." "Getirin onnarı burayı Bana," dedi İisus. Sora sımarladı insan otursun çimen üstünä. Aldı beş ekmää hem iki balıı, kaldırdı bakışını gökä, iisözledi da, kırıp ekmekleri, verdi üürenicilerinä. Üürenicilär pay ettilär insana. Hepsi idilär da doyundular. Sora topladılar imäk parçalarını, 12 dolu sepet. Hepsi, kim idi, karılardan hem uşaklardan kaarä, vardı 5000 adam. Ondan sora İisus çalıştırdı üürenicilerini tez girsinnär kayık içinä da Onun önü sora geçsinnär gölün öbür tarafına. Bu vakıtta Kendisi lääzımdı salversin insanı. Açan salverdi insanı, pindi bir bayır üstünä, ki yalnız dua etsin. Açan avşam oldu, yalnız orada bulunurdu. Bu vakıt kayık kenardan çok uzaktı da buuşardı dalgalarlan, zerä lüzgär karşı esärdi. Sabaa karşı, aydınnanaceykan, İisus geldi onnara gezeräk su üstündä. Açan üürenicilär gördülär Onu gezeräk su üstündä, korktular da dedilär: "Bu bir tılsım!" Da korkudan baardılar. Ama İisus dedi onnara: "Uslanın, bu Benim, korkmayın." "Saabi, eer Sänseydin, izin et gideyim Sana su üstündä," dedi Petri. "Gel," dedi İisus. Petri indi kayık içindän da başladı gitmää su üstündä İisusa dooru. Ama açan gördü, ani lüzgär sert, korktu da başladı batmaa. Ozaman baardı: "Saabi, kurtar beni!" Çabuk İisus uzattı elini, tuttu onu da dedi: "Az inancı, neçin ikiledin?" Açan girdilär kayık içinä, lüzgär durgundu. Onnar, kim kayık içindeydi, baş iilttilär Ona da dedilär: "Hakına, ani Sän Allahın Ooluysun." Açan geçtilär gölü, çıktılar kenara Genesaret erlerinä. O erlerdän insannar tanıdılar İisusu da yolladılar haber doz-dolaya, da insannar hepsi hastaları Ona getirärdilär. Hastalar yalvarardılar, braksın diisinnär barlem Onun rubasının eteenä. Hepsi, kim diyärdi, saalık edenärdi. 15-inci bölüm. Ozaman fariseylär hem bilgiçlär İerusalimdän geldilär İisusa da dedilär: "Neçin Senin üürenicilerin çiinerlär ihtärların adetlerini? Zerä imektän ileri yıkamêêrlar ellerini." İisus cuvap etti onnara: "Siz neçin çiinersiniz Allahın sımarladıını sizin adetlerinizin beterinä? Zerä Allah dedi: 'İkramna bobanı hem ananı. Hem kim bobasını ya da anasını kötüleyecek, ölümnän cezalı olsun.' Ama siz deersiniz: 'Kim deer anasına ya da bobasına: Ne lääzımdı sana vereyim, baaşış Allaha verdim,' o var nicä ikramnasın bobasını hem anasını. Bu türlü paasızlandırdınız Allahın sözünü kendi adetinizlän. İkiüzlülär! Dooru prorokluk etti sizin için İsaya, açan dedi: 'Bu insan Beni ikramnêêr sade aazınnan, ama üreklerinnän uzak Bendän durêr. Naafilä Bana baş iilderlär. Zerä adam sımarlamaklarını ürederlär, sansınnar, ani Allahın üretmekleri.'" İisus çaardı insanı da dedi: "Sesläyin da annayın Beni. Mındarlêêr adamı diil o, ne içinä girer, ama ne aazından çıkêr, o mındarlêêr adamı." Ozaman üürenicilär yaklaştılar İisusa da dedilär: "Bilersin mi, ani bu lafları işidip, fariseylär gücendilär?" İisus cuvap etti onnara: "Herbir rasat, ani diil koyulu Benim gökteki Bobamdan, köktän yolunacek. Brakın onnarı, onnar köörların kör güdücüleri. Açan bir kör güder başka körü, onnar ikisi dä çukur içinä düşerlär. Petri lafetti da Ona dedi: Açıkla bizä bu örnää. İisus dedi: Ne, siz dä mi ölä zor annêêrsınız? Annamêêrsınız mı, ani ne girer adamın aazından, girer şkembesinä, sora dışarı uradılêr? Ama ne adamın aazından çıkêr, o ürektän geler. Te bu mındarlêêr adamı. Zerä ürektän çıkêr fena niyetlär, öldürmäk, orospuluk, hayırsızlık, hırsızlık, yalancılık, kötülemäk. Te ne adamı mındarlêêr, ama yıkanmadık ellän imää adamı mındarlamaz. İisus gitti oradan, uzaklandı Tir hem Sidon erlerinä. Te bir karı hananeyka geldi Ona da başladı baarmaa: Acı beni, Saabi, Davidin Oolu! Benim kızım titsiz eetlener bir fena duhtan. İisus cuvap etmedi bir dä laf. Ozaman Onun üürenicileri yaklaştılar Ona da yalvardılar: Salver onu, zerä baarêr bizim ardımıza. İisus cuvap etti: Bän yollanmışım salt İzrail milletin kayıp koyunnarına. Ama bu karı geldi, baş iiltti da dedi: Saabi, yardım et bana! İisus ona cuvap etti: Diil islää almaa ekmää uşaklardan, daatmaa köpeklerä. Ölä, Saabi, ama köpeklär dä iyerlär kırıntıları, ani düşer çorbacılarının sofrasından, dedi bu karı. Ozaman İisus cuvap etti: O karı, büüktür senin inanın, olsun nicä sän istärsin. Birdän onun kızı alıştı. İisus ayırıldı oradan da gitti Galileya gölün yanına. Pindi bir bayır üstünä da oturdu orada. Çok insan geldi Ona orayı. Getirdilär kendilerinnän topalları, köörları, mutuları, sakatları hem çok başka hastaları. Koydular onnarı Onun ayaklarına, da O onnarı alıştırdı. İnsan şaşardı, görüp, ani mutular lafederlär, sakatlar alışêrlar, topallar gezerlär, köörlar görerlär. Onuştan metinnärdilär İzrailin Allahını. İisus topladı üürenicilerini da dedi: Canım acıyêr bu insana. Zerä üç gün durêrlar yanımda, da yok ne isinnär. İstemeerim onnarı salvereyim aaç, ani ki bayılmasınnar yolda. Üürenicileri dedilär: Neredän alalım bu kadar ekmek bu çol erdä, da doyuralım bu kadar insan? Kaç ekmeeniz var? Sordu İisus. Edi ekmek hem birkaç balık, cuvap ettilär onnar. Ozaman İisus sımarladı insana otursunnar erä. Aldı edi ekmää hem balıkları, şükür etti Allaha, sora kırıp verdi üürenicilerinä. Onnar da pay ettilär insana. Hepsi idilär da doyundular. Sora topladılar imek parçalarını, edi dolu sepet. Onnar, ani idilär, vardı bir 4000 adam, karılardan hem uşaklardan kaarä. Sonda İisus braktı insanı gitsinnär. Kendisi girdi kayık içinä da geçti Magdala erlerinä. 16-ncı bölüm. Fariseylär hem sadukeylär yaklaştılar İisusa, ki denesinnär Onu, da istedilär göstersin bir nışan göktän. İisus cuvap etti onnara: Açan avşam olêr, siz deersiniz: İslää hava olacek, zerä gök kırmızı. Sabaalän deersiniz: Büün boran olacek, zerä gök kırmızı hem bulutlu. İkiüzlülär, gök üzünü tanımaa bilersiniz, ama vakıtların nışannarını tanımêêrsınız. Kötü hem orospu senselä isteer bir nışan, ama ona verilmeyecek başka nışan İonanın nışanından kaarä. Sora brakıp onnarı gitti. Üürenicilär geçärkän gölün öbür tarafına, ekmek almaa unutmuştular. İisus dedi onnara: Bakın, korunun fariseylerin hem sadukeylerin mayasından. Üürenicilär biri-birlerinnän lafedärdilär: Onuştan deer, çünkü ekmek almadık. İisus annardı onnarın düşünmeklerini da dedi: Az inancılar, neçin lafedersiniz biri-birinizlän, ani yok ekmeeniz? Hep taa annamêêrsınız mı? Aklınıza getirmeersiniz mi, nicä beş ekmeklän doyuruldu 5000 kişi? Kaç sepet imek parçaları topladınız? Hem nicä edi ekmeklän doyuruldu 4000 kişi? Bitkidä kaç sepet imek parçaları topladınız? Ne soy annamêêrsınız, ani sölämedim ekmek için? Ama söledim, korunasınız fariseylerin hem sadukeylerin mayasından. Ozaman annadılar, ani dedi, korunsunnar diil hamur mayasından, ama fariseylerin hem sadukeylerin üüretmesindän. İisus geldi Filip Kesariyası erlerinä, orada sordu üürenicilerinä: İnsan nicä sayêr Beni, Adam Oolunu? Kimim Bän, deerlär? Onnar cuvap ettilär: Kimisi deer, ani Sän İoan Vaatiz Edici, başkası İliya, taa başkası İeremiya eki bir başka prorok. Ama siz ne deersiniz? Kimim Bän? Sordu onnara İisus. Simon Petri cuvap etti: Sänsin Hristos, diri Allahın Oolu. İisus dedi: Helal sana, Simon, İonanın oolu. Zerä bunu açtı sana diil ten hem kan, ama Benim göktäki Bobam. Bän deerim, sän Petriysin. Bu taş üstündä Bän erleştirecäm Benim klisemi. Ölüm erinin kuvedi onu enseyämeyecek. Sana verecäm gök padişahlıın anatarlarını. Da ne baalayacan erdä, o baalanmış olacek göktä. Hem ne çözecän erdä, o çözülmüş olacek göktä. Ozaman sıkıdan sımarladı üürenicilerinä sölämesinnär kimseyä, ani O İisus Hristos. Bundan sora İisus başladı açıklamaa üürenicilerinä, ani O lääzım gitsin İerusalimä, çok zeetlensin aksakallardan, büük popazlardan hem bilgiçlerdän, öldürülsün da üçüncü günü dirilsin. Petri aldı Onu bir tarafa da başladı takazalamaa: Allah korusun Seni, Saabi, bölä bişey razgelmesin Seninnän. Ama İisus döndü da dedi Petriyä: Uzaklan Bendän, şeytan! Sän Bana bir kösteksin. Zerä senin neetlerin diil Allahtan, ama adamdan. Ozaman İisus dedi üürenicilerinä: Kim isteer gelsin Benim ardıma, atılsın kendi-kendindän, alsın stavrozunu da Beni izlesin. Zerä kim isteer kurtarmaa yaşamasını, kaybedecek. Ama kim kaybedecek yaşamasını Benim için, o yaşamak edinecek. Ne fayda olacek adama kazansın bütün dünneyi, ama kendi yaşamasını kaybetsin? Neyä var nasıl adam diiştirsin kendi yaşamasını? Zerä Adam Oolu gelecek göktäki Bobasının metinniindä kendi angillerinnän barabar, da herkezinä işlerinä görä ödeyecek. Dooru söleerim sizä, ani kimisi burada durannardan ölmeyeceklär, görmeyincä Adam Oolunu gelirkän kendi padişahlıında. 17. bölüm. Altı gündän sora İisus aldı salt Petriyi, İakovu hem onun kardaşını İoanı da götürüp pindirdi onnarı bir üüsek bayır üstünä. Hemen görünüşü diişti onnarın önündä, üzü yalavıyardı gün gibi. Rubaları da ak-biyaz oldu nicä aydınnık. Birdän gösterildi onnara Moisey hem İliya, angıları lafedärdilär İisuslan. Petri dedi İisusa: Saabi, ii ki buradayız. İstärseydin, yapalım üç çalmar: bir Senin için, bir Moisey için, bir dä İliya için. Bunu sölärkän, bir aydınnıklı bulut gölgesinnän kapladı onnarı, da bulut içindän bir ses dedi: Budur Benim sevgili Oolum, Onda Benim isleeliim. Açan üürenicilär bunu işittilär, pek korktular da üzükoynu düştülär. İisus yaklaşıp onnara diidi da dedi: Kalkın, hiç korkmayın. Açan onnar baktılar, başka kimseyi görmedilär İisustan kaarä. Açan inärdilär bayır üstündän, İisus sımarladı onnara: Kimseyä sölämeyin, ne gördünüz, Adam Oolu dirilmeyincä ölüdän. Üürenicilär sordular Ona: Neçin bilgiçlär deerlär, ani ilkin lääzım gelsin İliya? İisus cuvap etti onnara: Hakına, ani İliya ilkin gelecek da erleştirecek hepsini. Ama söleerim sizä, ani İliya şindän sora geldi, ama onu tanımadılar da yaptılar onunnan ne istedilär. Hep ölä Adam Oolu da onnarın elindän zeetlenecek. Ozaman üürenicilär annadılar, ani İisus İoan Vaatiz Edici için lafeder. Açan onnar etiştilär İnsanın yanına, yaklaştı İisusa bir adam, diz çöküp Onun önündä bölä yalvardı: Saabi, acı benim oolumu. Zerä onu kara hastalık çok zeetleer. Çok sıra düşer ateş içinä hem su içinä. Getirdim onu Senin üürenicilerinä, ama onnar alıştıramadılar onu. İnansız hem şaşırık senselä! Ne kadar vakıt taa sizinnän olacam? Ne kadar vakıt dayanacam sizä? Getirin onu Bana. Cuvap etti İisus. İisus azarladı fena duhu, da o çocuktan çıktı. Çocuk birdän saa oldu. Ozaman üürenicilär yalnız İisusa yaklaşıp, sordular: Neçin biz çıkaramadık fena duhu? Sizin inansızlıınızın beterinä, cuvap etti İisus. Dooru sizä söleerim: eer olursa sizdä inan hardal toomu gibi, da deersiniz bu bayıra: „Diiş buradan“, o diişecek. Bişey olmayacek, ani siz yapamayasınız. Bu soy fena duhlar çıkêrlar sade duaylan hem oruçlan. Açan onnar barabar Galileyada bulunardılar, İisus dedi onnara: Adam Oolu verilecek insan elinä. Onu öldüreceklär, ama üçüncü günü dirilecek. Üürenicilär çok kahırlandılar. Açan etiştilär Kapernaum kasabasına Ayoz binaya, iki drahma toplayannar gelip Petriyä sordular: Sizin üürediciniz ödämeer mi harç? Ödeer, cuvap etti Petri. Açan Petri girdi içeri, İisus ilkin lafetti: Simon, nasıl sän sanêrsın? Dünnä padişahları kimdän harç hem vergi alêrlar? Kendi oollarından mı, osa yabancılardan mı? Yabancılardan, cuvap etti Petri. İisus dedi: Ozaman çıkêr, ani oolların yok zorları ödesinnär. Ama gücendirmeyelim onnarı deyni, git gölä, at balık çengelini. Al ilk balıı, ani tutulacek, aç aazını da bulacan bir statir. Al onu da ödä benim için hem kendin için. 18-ci bölüm. Ozaman üürenicilär yaklaştılar da sordular İisusa: Kim en büük Gök Padişahlıında? İisus çaardı bir uşak, koydu onu üürenicilerin önünä da dedi: Dooru söleerim sizä, eer dönmärseydiniz Allaha da olmarsaydınız uşak gibi, bir türlü bilä girmeyeceniz Gök Padişahlıına. Kim yavaşlanêr nicä bu uşak, o en büük Gök Padişahlıında olacek. Kim dä kableder bölä bir uşak Benim adıma, o Beni kableder. Ama kim günaha düşürärsä birini bu en küçüklerdän, ani Bana inanêrlar, ona taa islää baalasınnar boynusuna bir büük dermen taşı da atsınnar denizin dibinä. Vay dünneyä günah aldangaçlıı için! Zerä yok nasıl gelmesin aldangaçlar. Ama vay ona, kimin beterinä aldangaçlık geler. Eer elin eki ayaan seni günaha düşürärsä, kes onu da sıbıt. Taa islää sakat eki çolak ömürä giräsin, nekadar iki ayaklan hem iki ellän diveç ateşä atılasın. Eer gözün seni günaha düşürärsä, çıkar onu da sıbıt. Taa islää bir gözlän ömürä giräsin, nekadar iki gözlän cendem ateşinä atılasın. Bakın, aşaalatmayın birisini bilä bu en küçüklerdän. Zerä söleerim sizä, onnarın angilleri göktä herzaman görerlär Benim göktäki Bobanın üzünü. Adam Oolu geldi aarasın hem kurtarsın o kayıp olannarı. Nicä siz sanêrsınız? Varsaydı bir adamın 100 koyunu, da onnarın içindän birisi kaybelärseydi, brakmayacek mı o 99-u bayırlarda, da gitmeyecek mi aarasın o kayıp koyunu? Bularsaydı, dooru söleerim sizä, sevinecek onun için taa çok, nekadar o 99 için, ani kaybelmedilär. Hep ölä sizin göktäki Boba da istämeer, ki birisi dä bu küçüklerdän kaybelsin. Eer senin kardaşın sana karşı günah yaparsaydı, git takazala onu salt senin hem onun arasında. Eer seslärseydi seni, sän kazandın kardaşını. Ama seslämärseydi seni, al seninnän taa iki ya da üç kişi. İki-üç şaat kaavilendirsinnär herbir lafı. Onnarı da istämärseydi seslemää, sölä kliseyä. Eer istämärseydi kliseyi seslesin, olsun senin için nicä bir tayfän hem nicä bir harççı. Dooru söleerim sizä: ne baalayacınız erdä, o baalanmış olacek göktä. Hem ne çözeciniz erdä, o çözülmüş olacek göktä. Enidän sizä söleerim: eer sizdän iki kişi kayıl olarsaydı istemää bişey bu erdä, ozaman ne dä istärsäydilär, verilecek göktäki Bobamdan. Zerä neredä var iki-üç kişi toplu Benim adıma, Bän dä bulunêrım orada, onnarın arasında. Ozaman Petri yaklaştı Ona da dedi: Saabi, kaç sıra var nicä baaşlayım kardaşıma, ani bana karşı günah yapêr? Edi sıra mı? İisus cuvap etti ona: Bän demeerim sana edi sıra, ama baaşla 70 sıra edişer. Onuştan Gök Padişahlıı benzeer bir padişaha, ani istedi ödeşmää onun çıraklarınnan. Açan başladı esap yapmaa, getirdilär ona birisini, angısı ona borçluydu 10 000 talant. Çünkü yoktu neylän ödesin, çorbacı sımarladı satsın kendisini, karısını, uşaklarını hem hepsini, ne vardı onda, ki borcu ödensin. Ozaman çırak düştü üzükoyunu erä, baş iiltti çorbacıya da dedi: Çorbacı, beklä biraz taa, ödeyecäm sana bütün borcumu. Çorbacının canı acıdı o çıraa. Baaşladı borcunu da salverdi gitsin. O çırak açan çıktı dışarı, karşı geldi kafadarlarından birisinnän, angısı borçluydu ona 100 dinar. O çırak tuttu onu, sıktı gırtlaanı da dedi: Ödä borcunu. Onun kafadarı düştü erä üzükoyunu da yalvarardı: Dayan biraz, da ödeyecäm bütün borcumu. Ama o kayıl olmadı. Götürdü onu da kapadı zındana, borcunu ödesin deyni. Kafadarları gördülär bunu da pek gücendilär. Onnar gittilär da söledilär hepsini çorbacıya. Ozaman çorbacı çaardı bu kulu kendisinä da dedi ona: Yaramaz çırak, bän hepsi senin borcunu baaşladım, zerä sän yalvardın. Düşmärdi mi sän dä acıyasın kafadarına, nicä bän seni acıdım? Çorbacı üfkelendi da verdi onu zeetleyicilerin ellerinä, ödesin bütün borcunu deyni. Hep ölä yapacek sizä göktäki Bobam da, eer siz bütün ürektän baaşlamarsaydınız sizin kardaşınızı. 19-cu bölüm. Bölä lafettiktän sora İisus Galileyadan geçti da geldi İudeya erlerinä, İordanın öbür tarafına. Onun ardına gitti çok insan. Orada O alıştırdı hastaları. Fariseylär geldilär denesinnär Onu deyni, da dedilär: Düşer mi adam ayırılsın karısından herbir sebep beterinä? İisus cuvap etti onnara: Ne okumadınız mı, ani Yaradıcı baştan yarattı insannarı, olsunnar adam hem karı? Da dedi: Onuştan brakacek adam bobasını hem anasını, da birleşecek karısınnan. İkisi bir güüdä olacek. Bu takım olaceklar diil iki, ama bir güüdä. Ölä ki, ne Allah birleştirdi, insan onu ayırmasın. Onnar sordular: Öleysä, neçin Moisey sımarladı, koca versin karısına ayırılmak kiyadı, da ayırılsın ondan? İisus cuvap etti onnara: Sizin inatlıınızın beterinä izin verdi Moisey ayırılasınız karılarınızdan, ama baştan diildi ölä. Bän sizä deerim: herbir adam, angısı ayırılêr karısından diil hayırsızlık beterinä, da evlener başkasına, orospuluk yapêr. Kim dä evlener kocasından ayırılmış karıya, o da orospuluk yapêr. Onun üürenicileri dedilär: Eer bölä durarsaydı işlär karı-kocaylan, ozaman taa ii hiç evlenmemää. O cuvap etti onnara: Hepsi kabledemeer bunu, ama sade onnar, kimä verili. Zerä var evnuhlar, duumaktan evnuh. Var insandan yapılı evnuhlar. Hem var evnuhlar, angıları kendi-kendilerini evnuh yaptılar Gök Padişahlıı için. Kim kabledäbilär bunu, ko kabletsin. Ozaman getirdilär İisusa uşakları, O koysun ellerini onnarın üstünä deyni, da dua etsin onnar için, ama üürenicilär azarladılar onnarı. İisus dedi: Brakın uşakları, gelsinnär Bana da durgutmayın onnarı. Zerä Gök Padişahlıı onnarın gibileri için. Ellerini onnarın üstünä koyduktan sora İisus gitti oradan. Bir adam yaklaştı İisusa da sordu Ona: "Üüredici, ne iilik yapayım, ki diveç yaşamak edineyim?" İisus cuvap etti ona: "Neçin sorêrsın Bana, ne iilik? Salt bir Allah ii. Eer istäärseydin ömürä girmää, tamanna sımarlamakları." "Angılarını?" sordu o adam. İisus cuvap etti: "Öldürmeyäsin, orospuluk yapmayasın, çalmayasın, yalancı şaat olmayasın, bobanı-ananı ikramnayasın hem yakın olanını, nicä kendini, seväsin." Genç olan cuvap etti: "Hepsini bunnarı tamannadım taa gençliimdän. Ne taa bana etişmeer?" "Eer istäärseydin taman olmaa, git da sat varlıını, pay et fukaaralara, da olacek haznan göktä. Sora gel dä izlä Beni," dedi İisus. Açan genç olan işitti bu lafları, gücenik gitti, zerä çok zenginnii vardı. İisus dedi üürenicilerinä: "Dooru söleerim sizä, ne zor bir zengin adam Gök Padişahlıına girsin. Hem dä söleerim sizä, ani taa ilin bir devä iinenin kulaandan geçsin, nekadar bir zengin adam Allahın Padişahlıına girsin." Üürenicilär, bunu işidip, çok şaştılar da dedilär: "Ozaman kim kurtulabilir?" İisus baktı uz onnara da dedi: "Bu insana olmaz, ama Allaha hepsi olur." Ozaman Petri dedi: "Tä, biz braktık hepsini da geldik Senin ardına. Bizä ne olacek?" İisus cuvap etti: "Dooru söleerim sizä, ani açan Adam Oolu oturacek Kendi metinniindä, çorbacılık skemnesindä eni zamanda, siz, ani geldiniz Benim ardıma, oturacenız 12 çorbacılık skemnelerindä, daava keseräk İzrailin 12 tamızlıına. Hepsi, kim braktı evini yada kardaşlarını, kızkardaşlarını, bobasını, anasını, karısını, uşaklarını eki mirasını Benim adım için, kabledecek 100 katına taa çok hem dä edinecek diveç yaşamak. Ama çoyu ilk olannardan bitki olacek, çoyu da bitkilerdän ilk olacek." 20-nci bölüm. Zerä Gök Padişahlıı benzeer bir çorbacı adama, ani çın sabaalän çıktı, kendi baasına işçi tutsun. İşçilerlän annaştı ödesin birär dinar gündä. Sora yolladı onnarı kendi baasına. Çıkıp bir üçüncü saatta, başka haylak durannarı gördü meydanda. Sora dedi onnara: "Siz dä gidin benim baayımda işlemää. Ne düşer, ödeyecäm sizä." Onnar gittilär. Enidän çıktı bir altıncı hem dokuzuncu saatta, hep ölä yaptı. Bitkidä 11-inci saada yakın buldu başka haylak durannarı da dedi onnara: "Neçin burada bütün gün haylak durêrsınız?" Onnar cuvap ettilär: "Çünkü bizi kimsey işä almadı." O dedi: "Siz dä gidin benim baayıma, da ne düşer, kabledeceniz." Avşamnen baayın çorbacısı dedi kendi haznatarına: "Çaar işçileri da ödä, çekedip bitkilerindän ilkinkilerinädän." Onnar, ani gittilär işä 11-inci saatta, gelip kablettilär birär dinar. İlkinkileri geldiynän esap ettilär, ani kabledeceklär taa çok. Ama onnar da kablettilär hep birär dinar. Açan kablettilär parayı, başladılar baayın çorbacısına karşı mırıldanmaa. Da deyärdilär: "Sonda olannar işledilär sade bir saat, ama ödeklän sän yaptın onnarı bizimnän bir. Bizsä geçirdik bütün günün kızgınnıın aarlıını." Çorbacı onnarın birisinä cuvap etti: "Dostum, bän seni hiç yalandırmadım. Annaşmadın mı benimnän bir dinara? Al, ne senin, da git. Bän isteerim bu sondakı insana da ödeyim hep ölä, nicä sana. Dooruluum yok mu kendi paramnan yapayım ne isteerim? Osa sän kıskanêrsın, ani bän ii ürekliyim?" Ölä ki sondakılar ilk olacek, ilklär dä bitki olacek. Zerä çok çaarılmış, ama az seçilmiş. Açan gidärdilär İerusalimä, İisus yolda aldı bir tarafa 12 üürenicisini da dedi onnara: "Tä biz gideriz İerusalimä. Adam Oolu verilecek büük popazların hem bilgiçlerin elinä. Ona daava kesilecek ölümä, da Onu yabancıların elinä vereceklär, ki gülmää alsınnar, kamçıylan düüsünnär da stavroza gersinnär. Ama O üçüncü günü dirilecek. Ozaman Zevedeyin oolların anaları yaklaştı İisusa oollarınnan barabar, baş iiltti da nesä yalvarardı Ona. İisus sordu: Ne isteersin? Sımarla, ki Senin padişahlıında benim bu iki oolum otursunnar, birisi Senin saa tarafında, birisi dä sol tarafında. Cuvap etti bu ana. Ozaman İisus dedi: Bilmeersiniz, ne isteersiniz. Var mı nicä siz içäsiniz o çölmektän, ani Bän içecäm, hem vaatiz olasınız o vaatizliklän, ani Bän olacam? Var nicä, cuvap etti onnar. İisus dedi: Hakına, ani içeceniz Benim çölmeemdän, hem vaatiz olacınız o vaatizliklän, ani Bän olêrım. Ama Bendän tutunmêêr izin vereyim oturmaa saa eki sol tarafımda. Bu verilecek onnara, kimä hazırlanmış Bobamdan. Kalan 10 üürenici, işidip bunu, üfkelendilär bu iki kardaşa. İisus çaardı onnarı da dedi: Bilersiniz, ani milletlerin öndercileri çorbacılık ederlär onnarın üstünä, hem büükleri zabitlik ederlär. Ama sizin aranızda bölä olmasın. Kim sizdän isteer büük olsun, o izmetkär olsun kalanına. Kim sizdän isteer ilk olsun, o çırak olsun öbürlerä. Zerä Adam Oolu gelmedi, ki Ona izmet etsinnär, ama Kendi izmet etsin insana, hem versin yaşamasını çoyun erinä, ki kurtarabilsin onnarı. Açan çıkardılar İerihon kasabasından, çok insan gitti İisusun ardına. Te yol boyunda oturardı iki kör adam. Onnar, açan işittilär, ani İisus geçer oradan, başladılar baarmaa: Saabi, Davidin Oolu, acı bizi! İnsan takazaladı onnarı sussunnar deyni, ama onnar taa pek baarardılar: Saabi, Davidin Oolu, acı bizi! İisus durgundu, çaardı onnarı da sordu: Ne isteersiniz yapayım sizä? Saabi, açılsın gözlerimiz, dedi onnar. İisusun canı acıdı, da diidi onnarın gözlerinä. Kör olannar çabuk görmäk edendilär. Onnar gittilär Onun ardına. 21-ci bölüm. Açan yaklaştılar İerusalimä da etiştilär Viffagiya küüyünä, Zeytin bayırın yanına, İisus yolladı iki üürenicisini da dedi onnara: Gidin öndeki küüyä, da girärkän küü içinä, hemen bulacınız baalı bir eşek, koduu da yanında. Çözün da getirin Bana. Eer bir kimsey sorarsaydı bişey sizä, cuvap edin, ani onnar lääzım Saabiyä. Sora hemen geeri yollayacek. Hepsi bunnar oldu tamannansın deyni, ne haberlenmişti proroktan, ani deer: Söleyin Sionun kızına: Senin padişahın sana geler, yavaş, atlı bir eşek üstündä, eşeen koduu üstündä. Üürenicilär gittilär da yaptılar, nicä İisus dedi. Getirdilär eşää hem koduu, döşedilär kendi rubalarını onnarın üstünä, da sora o atlı pindi koduun üstünä. İnsandan çoyu döşärdilär rubalarını yol üstünä, başkaları kesärdilär aaçlardan dalları da yol üstünä serärdilär. İnsan, ani gidärdi önü-sora hem ardı-sora, baarardı: Osanna Davidin Ooluna! İisözlenmiş olsun Saabinin adına gelän! Osanna üüsek göklerdä! Açan İisus girdi İerusalim içinä, bütün kasaba kaynamaa başladı. Hepsi sorardılar: Kimdir bu? İisus prorok Galileyadan, Nazaret kasabasından, cuvap edärdi başkaları. İisus girdi ayoz bina auluna da kovaladı oradan hepsini, kim satardı hem alardı, devirdi para diiştirennärin masalarını hem guguş satannarın skemnelerini. Da dedi onnara: Var yazılı: Benim evimä denecek dua evi, ama siz çevirdiniz onu haydut ininä. Geldi Ona körlär hem topallar, da O alıştırdı onnarı. Büük popazlar hem bilgiçlär, görüp meraklı işleri, ani O yapardı, Hem uşakları baararkan ayoz binada: "Osanna Davidin Ooluna!" üfkelendilär. "İşidersin mi, ne deerlär?" sordular İisusa. "Elbetki," cuvap etti İisus. "Acaba siz hiç okumadınız mı: 'Uşakların hem memedä evlatların aazından Sän metinnik çıkardın'?" Sora braktı onnarı da çıkıp kasabadan yollandı Vifaniya küüyünä da orada geceledi. Sabaalän döneräk kasabaya İisus acıktı. Yol boyunda gördü bir incir fidanı. Yaklaşıp ona, yapraklardan kaarä bişey bulmadı da dedi: "Büündän ötää hiç meyva yapmayasın." İncir fidanı o saat kurudu. Açan üürenicilär gördülär bunu, şaştılar: "Nasıl bu incir fidanı bölä tez kurudu?" İisus onnara cuvap etti: "Dooru söleerim sizä, eer inanınız olaydı hem ikilemeyeydiniz, siz yapacıydınız diil salt bunu, ne bu fidannan oldu, ama deyeceydiniz bu bayıra: 'Kalk da atıl deniz içinä.' O da olaceydı. İnannan dua edärseydiniz, ne dä isteyeceniz, kabledeceniz." İisus girdi ayoz bina auluna, da açan üüredärdi insanı, geldilär büük popazlar hem halk aksakalları da dedilär Ona: "Ne zabitliklän yapêrsın bu işleri? Hem kim verdi Sana bu zabitlii?" İisus cuvap etti onnara: "Koyacam Bän dä sizä bir soruş. Cuvap edin Bana, sora Bän dä sizä söleyecäm, ne zabitliklän yapêrım bu işleri. İoanın vaatizlii neredän? Göktän mi, osa insandan mı?" Onnar biri-birinnän lafedärdilär: "Eer deyärsäk göktän, O deyecek: öleysä, neçin Ona inanmadınız? Ama deyärsäk insandan, korkêrız halktan, zerä hepsi inanêr, ani İoan prorok." Onuştan cuvap ettilär İisusa: "Bilmeeriz." O da dedi onnara: "Bän dä sizä sölemeyecäm, ne zabitliklän yapêrım bu işleri. Ne soy annêêrsınız? Bir adamın vardı iki oolu. O gitti ilkinkisinä da dedi: 'Oolum, git büün da işlä benim baayımda.' Ama oolu cuvap etti: 'İstämeerim.' Ama sora pişman oldu da gitti. Sora yaklaştı ikincisinä da hep bölä dedi. Bu ool cuvap etti: 'Giderim, çorbacı.' Ama gitmedi. Angısı onnardan tamannadı bobanın istediini?" "İlkinkisi," cuvap etti onnar. İisus dedi onnara: "Dooru söleerim sizä, ani harççılar hem maskaralar sizin önünüz sora giderlär Gök Padişahlıına. Zerä İoan geldi, dooruluk yolunu göstersin. Siz onu inanmadınız, ama harççılar hem maskaralar inandılar. Siz gördünüz bunu, ama hep okadar pişman olmadınız günahlarınızdan hem inanmadınız. Sesleyin bir başka örnek. Vardı bir ev çorbacısı, angısı koydu bir baa, dolayladı aullan, ortada kazdı er üzüm täskası için, yıvdı bir bekçi külesi. Sora baayı verip baacılara gitti başka memleketä. Açan geldi üzüm vakıdı, yolladı kendi çıraklarını baacılara, ki alsınnar bereketini. Baacılar tuttular onun çıraklarını. Birisini düüdülär, ikincisini öldürdülär, taa başkasını taşladılar. Sora çorbacı yolladı başka çırakları, taa çokluk, nekadar ilkin. Baacılar onnarlan yaptılar hep ölä, nicä ilkinkilärlän. Sonda yolladı onnara kendi oolunu da dedi: 'Oolumu kabledirlär ikramnan.' Ama baacılar, açan gördülär oolunu, dedilär biri-birinä: 'Te çorbacının oolu, haydi öldürelim onu, da baa bizä kalacek.' Tuttular onu, çıkardılar baadan bir tarafa da öldürdülär. Şindi, açan gelecek baayın çorbacısı, ne yapacek bu baacılarlan?" Onnar cuvap ettilär: "Bu hayırsızları zeetleyip öldürecek, baayı başka baacılara verecek, angıları vakıdında ona bereketini vereceklär." İisus dedi onnara: "Ne okumadınız mı Ayoz Yazıda: 'Taş, ani ustalar sıbıttı, sonda etişti köşä taşı olsun. Bu Saabidän, hem pek şaşmaklı iş bizim için.' Onuştan deerim sizä, ani Allahın Padişahlıı sizdän alınacek da başka milletä baaşlanacek, ani vakıdında meyvasını verecek. Kim düşecek bu taş üstünä, ezilecek. Ama kimin üstünä taş düşecek, onu tuz-buz yapacek. İisusun örneklerini seslediktän sora, büük popazlar hem fariseylär annadılar, ani laf gitti onnar için. Onnar aarardılar Onu tutsunnar, ama korkardılar insandan, zerä insan sayardı Onu prorok. 22-nci bölüm. İisus enidän lafedip, onnara örneklärlän söledi: Gök Padişahlıı benzeer bir padişaha, angısı yaptı düün kendi ooluna. Yolladı çıraklarını, çaarılmışları düünä teklif etsinnär. Ama onnar istämedilär gelmää. Sora enidän yolladı başka çıraklarını, deyip: Söleyin çaarılmışlara: sofra hazır, kurulu, öküzlerim hem besli hayvannarım kesili, hepsi hazır, gelin düünä. Ama onnar esaba almadılar. Birisi gitti tarlasını bakmaa, başkası gitti alış-veriş yapmaa, taa başkaları tuttular çırakları, gülmää alıp öldürdülär onnarı. Açan işitti bunu padişah, üfkelendi. Yolladı askerlerini da telef etti bu öldürücüleri, yaktı onnarın kasabalarını. Sora dedi çıraklarına: Düün hazır, ama çaarılmışlar diil yakışık gelmää. Gidin yol çatırıklarına, çaarınız düünä hepsini, kimi bulacıınız. Kullar gittilär sokaklara, topladılar hepsini, kimi buldular, iileri hem kötüleri. Düün eri doldu konakçılarlan. Padişah girdi görsün konakçıları, da gördü orada bir adam, ani diildi düün rubasınnan giiyimni. Ba, dost, dedi ona çorbacı, nesoy sän düün rubasız burayı giräbildin? O adam susardı. Ozaman padişah dedi kendi izmetkärlerinä: Baalayın onun ellerini hem ayaklarını, da atın onu dışankı karannaa. Orada olacek aalamak hem diş gıcırdatması. Zerä çok çaarılmış, ama az seçilmiş. Ozaman fariseylär gidip annaştılar, nesoy tutsunnar İisusu laflan. Yolladılar Ona kendi üürenicilerini, İrodun adamnarınnan barabar, desinnär: Üüredici, biz bileriz, ani dooru adamsın, Allahın yolunu hakına üüredersin, kimseyä pay tutmêêrsın, zerä adam üzünä bakmêêrsın. Ölä ki sölä bizä, nesoy sayêrsın, düşer mi ödemää harç Kesara, osa düşmeer mi? Ama İisus, bileräk onnarın kötü neetlerini, dedi: Neçin Beni deneersiniz, ikiüzlülär? Gösterin Bana parayı, neylän ödener harç. Onnar getirdilär Ona bir dinar. İisus sordu onnara: Kimin resimi hem adı yazılı burada? Kesarın, cuvap etti onnar. Ozaman İisus dedi: Verin Kesara, ne Kesarın, ama Allaha, ne Allahın. Şaştılar bu laflara da Onu brakıp gittilär. Hep o günü İisusa geldi sadukeylär, angıları deerlär, ani yok dirilmäk, da sordular: Üüredici, Moisey dedi: Eer bir kimsey ölärseydi taa uşaa olmadıynan, onun kardaşı lääzım evlensin bu karıya da kaldırsın uşak ölmüş kardaşına tamızlık için. Vardı bizdä edi kardaş. İlkinkisi evlendi da öldü. Çünkü yoktu uşaa, kendi karısını braktı kardaşına. Hep ölä oldu ikincisinnän dä, üçüncüsünnän dä, edincisинädän. Hepsindän sora öldü karı da. Dirilmektä angısının bu edisindän karısı o olacek? Zerä hepsi yaşadı onunnan. İisus cuvap etti onnara: Yanılêrsınız, zerä bilmeersiniz ne Ayoz Yazıları, ne dä Allahın kuvedini. Zerä ölülär dirildiynän evlenmeyeceklär, ama olaceklar nicä Allahın angilleri göktä. Ölülerin dirilmesi için okumadınız mı, ne Allah sizä deer: Bän Avraamın Allahı, İsaakın Allahı hem İakovun Allahıyım? Allah diil ölülerin Allahı, ama dirilerin. İnsannar, ani seslärdilär, şaştılar İisusun üüretmesinä. Fariseylär, açan işittilär, ani İisus susturdu sadukeyleri, toplandılar bir erä. Onnardan bir zakon üüredicisi, İisusu denesin deyni, koydu Ona bölä bir soruş: Üüredici, angı sımarlamak en büük Zakonda?” İisus cuvap etti: “Seväsin Saabi Allahını bütün üreennän, bütün canınnan hem bütün aklınnan. Budur ilk hem en büük sımarlamak. İkincisi buna benzeer: seväsin yakın olanını nicä kendini. Bu iki sımarlamakta tutunêr bütün Zakon hem proroklar.” Açan topluydular fariseylär bir erdä, İisus sordu onnara: “Ne düşünersiniz siz Hristos için? Kimin oolu O?” “Davidin,” cuvap etti onnar. İisus deer onnara: “Öleysä neçin David, Allahın Duhundan kullanılmış, adlêêr Onu çorbacı, deyip: Saabi dedi benim çorbacıma: otur saa tarafımda, Bän koyunca senin duşmannarını ayakların altına? Çünkü David adlêêr Onu çorbacı. Nesoy O olabilir Davidin oolu?” Kimsey cuvap edämedi Ona bir dä laf. O gündän sora artık kimsey kıyışmadı bişey sorsun Ona. 23-üncü bölüm. Sora İisus danıştı insana hem kendi üürenicilerinä da dedi: “Bilgiçlär hem fariseylär oturêrlar Moiseyin erindä. Onuştan hepsini, ne söleerlär sizä, koruyun hem yapın. Ama ne yapêrlar, siz yapmayın. Zerä onnar söleerlär, ama yapmêêrlar. Baalêêrlar aar üklär, ani zor götürmää, koyêrlar insanın sırtına, ama kendileri baalem parmaannan kımıldatmêêrlar. Hepsini insana göstermäk için yapêrlar. Dua paçkalarını büüldärlär, ruba eteklerini uzun püsküllärlän yapêrlar. Severlär oturmaa öndeki erä konak sofralarında hem ilk skemnelerä sinagogalarda. Beenerlär, insan seläm versin onnara meydannarda da desinnär: Üüredici. Ama siz kendinizä üüredici sölettirmeyin. Zerä sizdä bir Üüredici, Hristos. Ama siz hepsiniz kardaşsınız. Bu erdä kimseyä demeyin boba, zerä sizin birdir Bobanız, ani göktä bulunêr. Kimseyä demeyin önderci, zerä birdir sizdä Önderci, Hristos. Sizin aranızda en büüü sizä izmetkär olsun. Kim kendini üüseklendirer, o aşaalandırılacek. Kim kendini aşaalandırêr, o üüseklendirilecek. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Zerä siz kapêrsınız insana gök padişahlıını. Kendiniz girmeersiniz, kim dä girmää isteer, brakmêêrsınız. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Siz kemirersiniz dulların evlerini, ama göstermäk için uzun dualar yapêrsınız. Onuştan cezanız çok aar olacek. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Zerä siz dolanêrsınız eri hem denizi, ki çeviräsiniz baalem birisini dininizä, da çevirip yapêrsınız onu bir cendem adamı, iki kat taa fena sizdän. Vay sizä, kör öndercilär, ani deersiniz: Eer emin edärseydi bir kimsey ayoz binaylan, diil bişey. Ama emin edärseydi ayoz binanın altınınnan, o baalı emininnän. Fikirsizlär hem körlär, ne taa büük? Altın mı osa ayoz bina mı, ani ayozlêêr altını? Hem deersiniz: Eer bir kimsey emin edärseydi kurbannıklan, diil bişey. Ama emin edärseydi kurbannan, ani kurbannık üstündä, o baalı emininnän. Fikirsizlär hem körlär! Ne taa büük? Kurban mı? Osa kurbannık mı, ani kurbanı ayozlêêr? Ölä ki kim emin eder kurbannıklan, o emin eder hepsinnän, ne var onun üstündä. Kim emin eder ayoz binaylan, o emin eder ayoz binaylan hem onunnan, kim orada yaşêêr. Hem kim emin eder göklän, emin eder Allahın çorbacılık skemnesinnän hem skemnedä oturannan. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Zerä siz verersiniz onuncu payını nanedän, marardan hem kimyondan. Ama brakêrsınız tamannanmadık zakondan en paalı işleri: dooruluu, acıyannıı hem inanı. Bunnarı lääzım yapasınız, kalanını da brakmayasınız. Kör öndercilär, ani sivrisinää süzersiniz, ama deveyi yudêrsınız. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Siz yıkêrsınız çölmeen hem çanaan dışansını, ama içansı dolu hırsızlıklan hem tamahlıklan. Kör farisey, İlkin pakla çölmeen hem çanaan içansını, sora pak olacek dışansı da. Vay sizä, fariseylär hem bilgiçlär, ikiüzlülär! Zerä siz nicä kireçli mezarlar, ani dışandan görünerlär gözäl, ama içandan dolu ölülerin kemiklerinnän hem hertürlü mındarlıklan. Hep ölä siz dä dışandan gösterilersiniz insanın önündä dooru, ama içandan doluysunuz ikiüzlülüklän hem zakonsuzluklan. Vay sizä, bilgiçlär hem fariseylär, ikiüzlülär! Zerä siz düzersiniz prorokların mezarlarını hem donadêrsınız dooru adamnarın anılmak taşlarını. Siz deersiniz: "Eer biz yaşayaydık bizim dedelerin vakıdında, kayıl olmayaceydık prorokların kanını dökmää." Bu takım siz kendi-kendinizä karşı şaatlık edersiniz, ani siz prorok öldürücülerin oollarıysınız. Haydi bitirin, ne bobalarınız çekettirdi. İlannar, zihirli yılan yavruları! Nesoy kurtulacınız cendemin cezasından? Onun için te yollêêrım sizä prorokları, arifleri hem bilgiçleri. Kimisini öldüreciniz da stavroza gereciniz. Başkalarını düüyeciniz sizin sinagogalarda hem kovalayacınız onnarı kasabadan kasabaya. Ölä ki siz cuvap edeciniz hepsi dooru olannarın kannarı için, ani döküldü bu erdä, kabaatsız Avelin kanından Varahiyanın oolunun Zahariyanın kanınadan, angısını öldürdünüz ayoz bina hem kurbannık arasında. Dooru söleerim sizä, ani hepsi bunnar için bu boy insan cuvap edecek. İerusalim, İerusalim, ani öldürersin prorokları hem taşlan düüyersin sana yollanılmışları! Kaç sıra istedim toplayım senin uşaklarını, nicä kloçka toplêêr piliçlerini kanatları altına, ama siz istämediniz. Te eviniz sizä boş brakılêr. Söleerim sizä, ani büündän öteyä görmeyeciniz beni demeyincä: "İisözlenmiş olsun, kim geler Saabinin adına." 24-cü bölüm. Açan İisus çıktı ayoz binadan da yollandı gitmää, üürenicilär yaklaştılar Ona, göstersinnär ayoz binanın yapılarını. Ama İisus dedi onnara: "Görersiniz mi hepsini bunnarı? Dooru söleerim sizä, ani kalmayacek burada taş üstündä taş, hepsi yıkılacek." Açan İisus oturdu Zeytin bayırı üstündä, üürenicileri yalnız Ona yaklaştılar da dedilär: "Sölä bizä, nezaman olacek bunnar, hem nesoy nışan Senin gelmeni hem zamanın bitkisini gösterecek?" İisus cuvap etti onnara: "Bakın, bir kimsey aldatmasın sizi. Zerä çoyu gelecek Benim adıma da deyecek: 'Bänim Hristos.' Da çoyunu aldadaceklar. İşideciniz cenk uultusu hem haber cenklär için. Bakın, korkmayasınız. Zerä hepsi bunnar lääzım olsun, ama bu taa diil bitkisi. Zerä millet milletä, padişahlık padişahlaa karşı kalkacek. Kimi erlerdä olacek aaçlık, salgınnar hem er tepremeleri. Ama hepsi bunnar salt büük kahırların çeketmesi. Ozaman zeetleyeceklär sizi hem öldüreceklär. Hem Benim adım için hepsi milletlär sizdän azetmeyecek. Çoyu inandan düşecek. Biri-birini sataceklar hem azetmeyeceklär biri-birindän. Kalkacek çok yalancı proroklar da çoyunu aldadaceklar. Zakonsuzluk zeedilenecek, onuştan çoyunda sevgi suacek. Ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek. Gök Padişahlıın İi Haberi bütün dünnedä nasaat olacek, şaatlık olsun hepsi milletlerä, da ozaman bitkisi gelecek. Ölä ki, açan göreceniz dikili ayoz erdä iirenç işi, ani bozgunculuk yapêr, angısı için lafetti prorok Daniil, kim okuyêr, annasın. Ozaman kim olacek İudeyada, kaçsın bayırlara. Kim bulunacek ev üstündä, inmesin almaa bişey içandan. Kim olacek kırda, dönmesin geeri üst rubasını almaa. O günnerdä vay maamul hem uşak emzirän karılara! Dua edin, kaçmanız razgelmesin kışın eki cumertesi. Zerä ozaman büük zeet olacek, ani olmadı dünneyin kurulmasından büünädän, hem olmayacek ta. Eer o vakıt kısaldılmaydı, kimsey kurtulamayaceydı. Ama seçilmişlerin hatırı için o vakıt kısaldıldı. Ozaman herbir kimsey deerseydi sizä: "Te Hristos burada, eki Hristos orada", inanmayın. Zerä peydalanacek yalancı hristozlar hem yalancı proroklar. Yapaceklar büük nışannar hem şaşmaklı işlär, aldatsınnar deyni, olarsaydı kolay, artık seçilmiş olannarı da. Te bän vakıtça sizä haberledim. Ölä ki, eer deyärseydilär sizä: "Te o çol erdä", gitmeyin, eki "Te o saklı içerdä", inanmayın. Zerä nicä çimçirik çakêr günduusundan da görüner günbatısına kadar, ölä olacek Adam Oolunun gelmesi dä. Neredä olacek leş, orayı toplanacek leş kartalları. O zeet günnerindän sora hemen gün kararacek, ay vermeyecek aydınnıını, yıldızlar göktän düşeceklär, hem gökün kuvetleri sarsalanacek. Ozaman göktä Adam Oolunun nışanı gösterilecek. Ozaman hepsi erdeki senseleler aalayacek. Göreceklär Adam Oolunu, gelerkän gökün bulutları üstündä büük kuvetlän hem metinniklän. O yollayacek büük boru sesinnän angillerini. Onnar toplayaceklar Onun seçilmişlerini dört taraftan, gökün bir kenarından öbür kenarınadan. İncir fidanından örnek alın. Açan dalları yımışêrlar hem yaprakları eşererlär, bilersiniz, ani yaz yakın. Hep ölä siz dä, açan göreceniz hepsi bunnarı, biliniz, ani bu iş yakın, artık kapuda. Dooru söleerim sizä, ani bu boy insan geçmeyecek, hepsi bunnar tamannanmayınca. Er hem gök geçecek, ama Benim sözlerim hiç geçmeyecek. O günü hem o saadı kimsey bilmeer. Ne gökteki angiller, ne dä Ool, ama salt Boba. Nicä oldu Noyun günnerindä, hep ölä olacek Adam Oolunun gelmesindä dä. Nicä o günnerdä potoptan ileri iyärdilär, içärdilär hem evlenärdilär o günä kadar, açan Noy girdi gemi içinä, da bişey şüpelenmärdilär, potop gelmeyincä da hepsini telef etmeyincä, hep ölä olacek Adam Oolunun gelmesi dä. Ozaman iki adam olacek kırda, birisi alınacek, öbürü kalacek. İki karı dermendä un üüdeceklär, birisi alınacek, birisi kalacek. Onuştan kuşku olun, zerä bilmeersiniz, ne günü Saabiniz gelecek. Biliniz, eer bileydi evin çorbacısı, nezaman hırsız gelecek, kuşku duraceydı da brakmayaceydı evini soysun. Onuştan siz dä olun hazır. Zerä Adam Oolu gelecek o saatta, açan hiç düşünmeersiniz. Acaba kimdir inanç hem arif çırak, angısını çorbacısı koydu cuvapçı kendi evindä, hepsi çırakların üstünä, vakıdında doyursun onnarı deyni? Mutlu çırak, angısını çorbacısı gelmesindä bulacek bölä yaparkan. Dooru söleerim sizä, ani koyacek onu cuvapçı bütün kendi varlıı üstünä. Ama çırak olarsaydı fena da akılca deerseydi: "Çorbacım oyalanêr", da başlarsaydı düümää kafadarlarını, imää hem içmää sarfoşçularlan, çıraan çorbacısı gelecek bir gün, nezaman hiç beklämeer, hem o saatta, nezaman hiç düşünmeer. Çok düüyecek, onu ikiüzlülärlän bir erä koyacek. Orada olacek aalamak hem diş gıcırdatması. 25-ci bölüm. Ozaman Gök Padişahlıı 10 kıza benzer olacek, angıları aldılar kandillerini da karşı etmää güveyi çıktılar. Onnarın beşi arifti, ama beşi diildi arif. Diil ariflär, alıp kandillerini, almadılar kendilerinnän zeetin yaayı. Ama arif olannar kandillerinnän aldılar zeetin yaayı da kaplar içindä. Çünkü güvää geç kaldı, onnar hepsi uyuklamaa başladılar da uyudular. Gecä yarısı işidildi bir büük ses: "Tä güvä geler, çıkın ona karşı!" Ozaman hepsi kızlar uyandılar da hazırladılar kandillerini. Diil ariflär dedilär ariflerä: "Verin bizä dä sizin zeetin yaayınızdan, zerä bizim kandillär süüner." Ama arif kızlar cuvap ettilär: "Yok nasıl verelim, zerä sora etişmez hem bizä, hem sizä. Taa islää gidin satıcılara da satın alın kendinizä." Açan gittilär satın alsınnar, geldi güvää. Hazır olannar onunnan girdilär düün erinä da kapuyu kitledilär. Ondan sora geldilär kalan kızlar da yalvardılar: "Çorbacı, çorbacı, aç bizä kapuyu!" Ama o cuvap etti onnara: "Dooru söleerim, ani tanımêêrım sizi. Ölä ki, kuşku olun, zerä bilmeersiniz, ne günü hem ne saatta Adam Oolu gelecek. Bu olacek, nicä bir adam, gideceykän bir yabancı erä, çaardı çıraklarını da pay etti onnara kendi varlıını. Birisinä verdi beş talant, ikincisinä verdi iki talant, üçüncüsünä verdi bir talant. Herkezinä becerikliinä görä. Sora gitti. O, angısı kabletti beş talant, gidip koydu onnarı alış-verişä da kazandı taa beş talant. Hep ölä yaptı ikincisi dä, ani kabletti iki talant. O da kazandı taa iki talant. Ama üçüncüsü, angısı kabletti bir talant, gidip kazdı bir kuyu er içindä da orayı sakladı çorbacısının talantını. Çok vakıttan sora bu çorbacı döndü geeri da istedi esap onnardan. O, angısı kablettiydi beş talant, geldi da getirdi taa beş talant, deyip: "Çorbacı, sän verdin bana beş talant, bän kazandım taa beş talant." Çorbacı dedi ona: "Helal, sän ii hem inanç çıraksın. Oldun inanç az işlerdä. Koyacam seni çok işlerin üstünä. Katıl çorbacının şenniinä." O, angısı kablettiydi iki talant, geldi da dedi: "Çorbacı, sän verdin bana iki talant. Bän onnarlan kazandım taa iki talant." Çorbacı dedi: "Helal, sän ii hem inanç çıraksın. Oldun inanç az işlerdä. Koyacam seni çok işlerin üstünä. Katıl çorbacının şenniinä." O, angısı kablettiydi salt bir talant, geldi da dedi: "Çorbacı, bilerdim seni, ani keskin adamsın, biçersin, neredä ekmedin, hem toplêêrsın, neredä harman düümedin. Bän korktum, onuştan gidip gömdüm bu talantı er içinä. Şindi al, ne senin." Çorbacı dedi ona: "Yaramaz hem haylaz çırak. Bilerdin, ani biçerim, neredä ekmedim, hem toplêêrım, neredä harman düümedim. Onuştan sän lääzımdı koyasın paramı bankacılara. Şindi, açan döndüm geeri, alacıydım paramı gelirlän. Alın ondan bu talantı da verin ona, kimdä var 10 talant. Zerä kimdä var, ona taa verilecek. Ama kimdä yok, ondan alınacek, neyi dä var. Ama bu yaramaz çıraamı atın dışankı karannaa. Orada olacek aalamak hem diş gıcırdatması." Söleyip bunu, dedi: "Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin." Açan Adam Oolu kendi metinniindä gelecek, hem hepsi ayoz angiller onunnan, ozaman oturacek kendi metinni çorbacılık skemnesindä. Hepsi milletlär toplanacek onun önünä. Da ayıracek onnarı biri-birindän, nicä ayırêr güdücü koyunnarı tekelerdän. Koyunnarı ayıracek saa tarafına, ama tekeleri sol tarafına. Ozaman padişah deyecek saa tarafında olannara: "Gelin, Bobamın iisözlenmişleri, da elä alın padişahlıı, ani hazırlanmış sizä dünneyin kurulmasından. Zerä aaçtım, da siz doyurdunuz beni, susuzdum, da verdiniz su içeyim. Yabancıydım, kablettiniz beni. Çıplaktım, giidirdiniz beni. Hastaydım, geldiniz bana. Kapanda kapalıydım, dolaştınız beni." Ozaman dooru olannar cuvap edeceklär: "Saabi, nezaman aaç seni gördük da doyurduk? Eki nezaman susuzdun da su verdik içäsin? Nezaman yabancı seni gördük da kablettik? Eki çıplak da giidirdik? Nezaman hasta seni gördük, eki kapanda da sana geldik?" Padişah cuvap edecek onnara: "Dooru söleerim sizä, kaç sıra bunnarı yaptınız bu en küçük kardaşlarımdan birisinä, bana kendimä yaptınız." Sora deyecek sol tarafında olannara: "Gidin bendän, siz betvalılar, diveç ateşä, ani hazırlanmış diavola hem onun angillerinä. Zerä aaçtım, da doyurmadınız beni, susuzdum, da su içeyim vermediniz. Yabancıydım, kabletmediniz beni. Hastaydım, kapanda bulundum, da gelmediniz bana." Ozaman onnar deyeceklär: "Saabi, nezaman gördük seni aaç, susuz, yabancı, çıplak, hasta, kapanda, da yardım etmedik sana?" Ozaman o cuvap edecek: "Dooru söleerim sizä, ani kaç sıra bunu yapmadınız bu en küçük kardaşlarımdan birisinä, Bana yapmadınız. Bunnar gideceklär diveç cezaya, ama dooru olannar diveç yaşamaya. 26-ncı bölüm. Hepsini bunnarı annattıktan sora İisus dedi kendi üürenicilerinä: Bilersiniz, ani iki gündän sora Paskellä yortusu olacek. Ozaman Adam Oolu daavaya verilecek, stavroza gerilmiş olsun. Ozaman toplandılar büük popazlar, bilgiçlär hem halk aksakalları Kayafa baş popazın aulu içinä. Da annaştılar, nesoy şalvirliklän tutsunnar İisusu da öldürsünnär. Ama dedilär: Salt olmaz bunu yapmaa yortuda, ki insan debreşmesin. Açan İisus bulunardı Vifaniya küüyündä, lepralı Simonun evindä, Ona yaklaştı bir karı ak mermer kap içindä pek paalı kokuluklan. Da İisus sofrada bulunurkan, kokuluu döktü İisusun başına. Üürenicilär, açan gördülär bunu, üfkelenip dedilär: Ne lääzımdı yapılsın bu ziyannık? Bu kokuluu vardı nasıl satmaa çok paraya da bunu fukaaralara vermää. İisus bilärdi, ne lafedärdilär, da dedi onnara: Neçin gücendirersiniz karıyı? O bir yakışıklı iş yaptı Benim için. Fukaaralar herzaman sizinnän, ama Bän herzaman olmayacam. Döküp bu kokuluu güüdemin üstünä, hazırladı Beni gömülmäk için. Dooru söleerim sizä, ani bütün dünnedä, neredä ii haber nasaat olacek, bu karının yaptıı sölenecek, da ona anılmak olacek. Ozaman 12 üürenicidän birisi, İuda İskariot, gitti büük popazlara da dedi: Ne vereceniz Bana, eer verirseydim İisusu sizin elinizä? Onnar adadılar vermää ona 30 gümüş. Bundan sora İuda arardı uygun vakıt, ki versin İisusu onnarın ellerinä. Hamursuz yortunun ilk günündä üürenicilär geldilär İisusa da dedilär Ona: Neredä isteersin, hazırlayalım Sana Paskellä imeeni? O dedi: Gidin kasaba içinä, te o filan adama da deyin ona: Üüredici deer: Benim vakıdım yaklaştı, Sendä yortulayacam Paskelleyi üürenicilerimnän. Üürenicilär yaptılar ölä, nicä İisus sımarladı, da hazırladılar Paskelleyi. Avşamnen İisus 12 üürenicisinnän erleşti sofraya. Onnar iyärkän, İisus dedi: Dooru söleerim sizä, ani sizdän birisi Beni satacek. Onnar pek kahırlandılar da başladılar biri-biri ardı sora Ona sormaa: Acaba diilim mi Bän, Saabi? İisus cuvap etti: Kim uzattı elini Benimnän çini içinä, o Beni satacek. Hakına, ani Adam Oolu gider, nicä Onun için yazılı. Ama vay o adama, kimdän Adam Oolu satılêr! Ona taa ii olaceydı hiç duumasın. İuda, ani sattı Onu, dedi: Üüredici, acaba diilim mi Bän? Ölä, nicä söledin, cuvap etti İisus. Açan onnar iyärdilär, İisus aldı bir ekmek, iisözledi, kırdı da verdi üürenicilerinä, deyip: Alın da iyin, bu Benim güüdäm. Sora aldı bir çölmek, şükür etti Allaha, verdi onnara, deyip: İçin hepsiniz ondan. Zerä bu Benim kanım, eni baalantının kanı, ani döküler çoyu için, ki günahları baaşlansın. Söleerim sizä, ani büündän ötää içmeyecäm bu çotuk meyvasından o günä kadar, açan içecäm taazesini sizinnän Bobamın padişahlıında. Bir psalma çaldıktan sora onnar gittilär Zeetin bayırına. İisus dedi onnara: Hepsiniz bu gecä Benim beterimä sürçeceniz. Zerä var yazılı: Uracam güdücüyü, da koyunnar daalacek. Ama dirildiktän sora sizdän öncä Galileyaya gidecäm. Petri cuvap etti Ona: Hepsi sürçärseydi Senin beterinä, bän bir sıra bilä sürçmeyecäm. İisus ona dedi: Dooru söleerim sana, ani bu gecä horoz ötüncä, sän üç sıra atılacan Bendän. Petri dedi: Eer lääzım olarsaydı öleyim dä Seninnän, hep okadar atılmarım Sendän. Kalan üürenicilär dä hep ölä lafettilär. Sora İisus onnarlan gitti bir erä, adı Gefsimani, da dedi üürenicilerinä: "Oturun burada, bän gidecäm orayı, dua edeyim," deyni. Aldı Petriyi hem Zevedeyin iki oolunu, da başladı kahırlanmaa hem zeetlenmää. İisus dedi onnara: "Canım kahırlı ölümädän. Kalın burada benimnän da kuşku olun." Sora gitti biraz taa ileri, düştü üzükoyunu erä da başladı dua etmää: "Bobam, eer varsaydı nicä, ko aşsın bu acı çölmäk bendän. Hep okadar olsun diil ölä, nicä bän isteerim, ama nicä Sän." Sora geldi üürenicilerinä, buldu onnarı uyuyarkan da dedi Petriyä: "Ne, bir saat barlim kuşku duramadınız benimnän? Kuşku olun hem dua edin, ki denemeyä düşmeyäsiniz. Duh haves, ama ten kuvetsiz." Gitti enidän ikinci sıra dua etmää da dedi: "Bobam, eer yoksaydı nicä aşsın bu çölmäk bendän, ki içmeyim onu, ko olsun Senin istediin." Sora İisus enidän döndü geeri üürenicilerinä da buldu onnarı uyuyarkan, zerä uykudan aarlaşmıştı gözleri. Enidän brakıp onnarı, uzaklaştı da dua etti üçüncü sıra, deyip hep o lafları. Sora geldi üürenicilerinä da dedi onnara: "Siz hep taa uyuyêrsınız hem dinnenersiniz mi? Te geldi saat, açan Adam Oolu veriler günahkerlerin elinä. Kalkın gidelim. Te benim satıcım yaklaştı." İisus taa lafedärkän, geldi İuda, 12-dän birisi, hem onunnan barabar çok insan kılıçlarlan hem moçugalarlan, yollanılmış büük popazlardan hem halk aksakallarından. Satıcı verdiydi onnara bu türlü nışan: "Kimi öpecäm, odur İisus. Onu tutun." Birdän yaklaştı İisusa da dedi: "Seläm, Üüredici!" Sora öptü onu. İisus dedi ona: "Dostun, ne geldin yapmaa, yap." Ozaman insannar yaklaştılar İisusa da, uzadıp ellerini, tuttular Onu. Birisi, ani İisuslan barabardı, uzattı elini da çıkardı kılıcını, urdu başpopazın kuluna da kesti onun kulaanı. Ozaman İisus dedi: "Koy kılıcını erinä. Zerä herkezä, kim kılıç çıkarêr, kılıçtan öldürüler. Osa sanêrsın, yok nasıl yalvarayım Bobama, ki yollasın Bana yardıma angilleri, 12 legiondan zeedä mi? Ama ozaman nesoy tamannanacek Ayoz Yazılar, angıları deer, ani hepsi bölä lääzım olsun?" Ozaman İisus dedi insana: "Siz çıktınız Beni tutmaa nicä bir haydudu, kılıçlarlan hem moçugalarlan. Her gün otururdum Ayoz Binada, üürederäk insanı, da tutmadınız Beni. Ama hepsi bunnar oldu, ki tamannansın prorokların yazıları." Bundan sora hepsi üürenicilär braktılar Onu da kaçtılar. İisusu tutannar götürdülär Onu başpopaza Kayafaya, kimin evindä toplanmıştı bilgiçlär hem aksakallar. Petri gidärdi onun ardına uzaktan uzaa, başpopazın auluna kadar. Sora girdi aul içinä, oturdu bekçilärlän barabar, ki görsün, neylän bu iş bitecek. Büük popazlar, aksakallar hem bütün Sinedrion İisusa karşı arardılar yalancı şaatlık, ki öldürsünnär Onu, ama bulamadılar, makar ki çok yalancı şaat çıktı ortaya. Sonda geldi taa iki şaat. Onnar dedilär: "O dedi: Bän var nicä yıkayım Allahın Ayoz Binasını da üç günä kadar enidän yıvacam onu." Başpopaz kalktı ayakça da sordu: "Hiç cuvap etmeycän mi? Ne söleerlär şaatlar Sana karşı?" İisus susardı. Başpopaz dedi Ona: "Emin ettirerim Sana diri Allahlan. Sölä bizä, Sänsin mi Hristos, Allahın Oolu?" "Ölä, nicä söledin," cuvap etti İisus. "Bundan taa zeedä söleerim sizä. Büündän ötää göreceniz Adam Oolunu oturarkan Kudretlinin saa tarafında hem gelerkän gök bulutları üstündä." Ozaman başpopaz yırttı rubalarını da baardı: "Kötüledi Allahı! Ne lääzım bizä başka şaat? Demin kendiniz işittiniz, nicä kötüledi Allahı. Ne deyeceniz?» Onnar cuvap ettilär: «Kabaatlı, cezalansın ölümnän». Ozaman tükürdülär üzünä, düüdülär şamarlan da deyärdilär: «Prorokluk et bizä, Hristos, kim urdu sana?» Petri durardı dışarda, aul içindä. Bir izmetçiyka yaklaştı ona da dedi: «Sän dä galileyalı İisuslan bulunardın». Petri atıldı hepsinin önündä da dedi: «Hiç annamêêrım, ne söleersin». Açan çıktı tokatlar yanına, bir başka izmetçiyka gördü onu da dedi onnara, kim oradaydı: «Bu adam da nazaretli İisuslandı». Petri enidän atıldı da emin etti: «Hiç tanımêêrım bu adamı». Birazdana orada durannar yaklaştılar Petriyä da dedilär: «Aslı sän dä onnardansın, zerä senin lafın tanıdêr seni». Petri başladı betvaylan emin etmää: «Hiç tanımêêrım bu adamı». Taman o vakıt horoz öttü. Petrinin aklına geldi, ne sölediydi İisus: «Horoz ötüncä, sän üç sıra Bendän atılacan». Petri çıktı dışarı da acı aaladı. 27-nci bölüm. Açan sabaa oldu, büük popazlar hem halk aksakalları annaştılar İisusu öldürsünnär. Baalayıp Onu götürdülär da verdilär kullanıcı Pontiy Pilata. Açan İuda, ani sattı İisusu, annadı, ani İisusu daavaya verdilär, pişman oldu. Getirdi geeri 30 gümüşü da verdi büük popazlara hem aksakallara. O dedi: «Günaha girdim, zerä kabaatsız adam kanı sattım». «Bizä ne? Sän kendin bak», cuvap etti onnar. İuda attı gümüşleri ayoz bina içinä. Sora gitti da asıldı. Büük popazlar topladılar gümüşleri da dedilär: «Düşmäz koymaa bu parayı ayoz binanın haznasına, zerä bu kan parası». Annaştılar bu paraylan çölmekçinin tarlasını satın alsınnar, mezar eri olsun yabancıları gömmää deyni. Onuştan büünkü günä kadar bu tarlanın adı Kan tarlası. Ozaman tamannandı, ne haberlediydi prorok İeremiya, angısı deer: «Aldılar 30 gümüşü paa kuruşunu, ani İzrail oolları kurdu onun için, da verdilär çölmekçinin tarlası için, nicä bana Saabi söledi». İisus çıktı kullanıcının önünä, angısı sordu Ona: «Sänsin mi iudeylerin padişahı?» «Ölä, nicä söleersin», cuvap etti İisus. Ama büük popazların hem aksakalların amazlarına hiç cuvap etmedi. Ozaman Pilat dedi Ona: «Ne, işitmeersin mi, ne kadar çok kabaatlandırêrlar Seni?» İisus ona hiç bir dä laf cuvap etmedi. Kullanıcı buna pek şaştı. Her Paskellä yortusunda kullanıcı adetinä görä kolverärdi kapancılardan birisini, kimi insan istärdi. O vakıt kapalıydı bir anılmış adam, adı Varava. Açan hepsi topluydular, Pilat sordu onnara: «Kimi isteersiniz kolvereyim? Varavayı mı, osa İisusu mu, angısına dener Hristos?» Zerä bilärdi, ani haseetlik beterinä verdilär İisusu onun elinä. Açan Pilat taa oturardı daava skemnesindä, onun karısı yolladı ona sölesinnär: «Bak, yapmayasın bişey bu dooru adama. Bu gecä çok zeet çektim, açan onu düşümdä gördüm». Büük popazlar hem aksakallar kızıştırdılar insanı istesinnär Varavayı, ama İisusu öldürsünnär. Kullanıcı sordu onnara: «Angısını onnarın ikisindän kolvereyim?» «Varavayı», baardılar onnar. Pilat dedi onnara: «Ne yapayım İisuslan, angısına dener Hristos?» «Gerilmiş olsun stavroza!» baardılar onnar. Kullanıcı dedi: «E ne kötülük yaptı?» Ama onnar çekettilär taa pek baarmaa: «Gerilmiş olsun stavroza!» Açan Pilat gördü, ani bişey yapamêêr, buna karşı kalabalık dibreşer, aldı su, yıkadı ellerini insanın önündä da dedi: «Bän diilim kabaatlı bu dooru adamın kanı için. Bakın kendiniz». Hepsi insan cuvap etti: «Onun kanı düşsün bizim üstümüzä hem bizim uşaklarımızın üstünä». Ozaman Pilat kolverdi Varavayı, ama İisusu kamçılayıp verdi, ki gersinnär stavroza. Sora kullanıcının askerleri götürdülär İisusu pretoriuma. Onun dolayına toplandılar hepsi askerlär. Soyundurdular Onun rubalarını da giidirdilär kırmızı üst ruba. Ördülär tikenni çalıdan bir feneţ da koydular Onun başına. Sora verdilär bir sopa saa elinä. Diz çökürdülär önündä da gülmää alıp deyärdilär: "Seläm Sana, iudeylerin padişahı!" Tükürürdülär Onun üstünä, sora alıp sopayı, kafasına ururdular. Gülmää aldıktan sora, soyundurdular kırmızı üst rubayı, giidirdilär kendi rubalarını da götürdülär Onu stavroza germää. Kasabadan çıkarkan, karşı geldilär kirineli bir adamnan, adı Simon. Onu zorladılar götürsün İisusun stavrozunu. Açan etiştilär o erä, ani adı Golgofa, annaması baş kemii eri, verdilär içsin şarap, karışık acı bişeylän, ama İisus dadıp, istämedi içsin. Gerdiktän sora attılar çetelä da pay ettilär Onun rubalarını. Sora oturdular da yanında bekçilik edärdilär. Başı üstündä taktılar kabaatını yazılı: "İisus, iudeylerin padişahı." Onunnan barabar stavroza gerdilär iki haydut, birisini saa, öbürünü dä sol tarafına. Oradan geçennär kötülärdilär Onu da başlarını sallayarak deyärdilär: "Sän, ani yıkêrsın ayoz binayı da üç gündä enidän yapêrsın. Eer Sän Allahın Oolusaydın, kurtar Kendini da in erä stavrozdan." Hep ölä büük popazlar, bilgiçlär hem aksakallar fariseylärlän barabar gülmää alardılar Onu da deyärdilär: "O başkalarını kurtardı, ama Kendini kurtaramêêr. Eer O İzrailin padişahıysa, insin erä stavrozdan, da biz inanacez Ona. Umutlanardı Allaha. Ko şindi kurtarsın Onu Allah, eer Onu sevärsä. Zerä O Kendi deyärdi: 'Bän Allahın Ooluyum.'" Haydutlar, ani geriliydilär Onunnan, hep ölä kötülärdilär Onu. 6-ncı saattan 9-uncu saada kadar oldu karannık bütün memlekettä. 9-uncu saadın dolayında İisus baardı büük seslän: "Eli, Eli, lema şevaktani?" Annaması: "Allahım, Allahım, neçin Beni braktın?" Orada durannardan kimisi, işidip bu lafları, dedilär: "O çaarêr İliyayı." Birisi kaçtı, çabuk aldı bir sünker, bandırdı onu iişi şarap içinä da takıp bir sopaya verdi içsin. Ama kalanı deyärdilär: "Durun bakalım, gelecek mi İliya, kurtarsın Onu?" İisus enidän baardı büük seslän da verdi duhunu. Birdän ayoz binanın içindä perdä yırtıldı iki parçaya yukardan aşaa kadar. Er tepredi, taşlar çatladılar, mezarlar açıldılar. Çok ayozların güüdeleri, ani öldüydülär, dirildilär. Da mezarlar içindän çıkıp, Onun dirilmesindän sora girdilär ayoz kasabaya, da çoyuna gösterildilär. Asker üzbaşı hem askerlär, ani bekçilik edärdilär İisusun yanında, açan gördülär er tepremesini hem hepsini, ne oldu, pek korktular da dedilär: "Hakına, O Allahın Ooluydu." Orada vardı çok karı, angıları uzaktan siiredärdilär, hem angıları Galileyadan gittiydilär İisusun ardına, izmet ederäk Ona. Onnarın arasında Mariya Magdalina hem Mariya, İakovun hem İosifin anası, hem Zevedeyin oolların anaları. Avşamnen geldi bir zengin adam, adı İosif, Arimafeya kasabasından, hep İisusun üürenicilerindän. Gitti Pilata da istedi İisusun güüdesini. Pilat izin etti, versinnär ona. İosif aldı güüdeyi da sardı biyaz keten çarşaflan. Erleştirdi onu kendi mezarı içinä, angısını oymuştu kanarada. Sora devirdi bir büük taş mezarın kapusuna da gitti. Oradaydı Mariya Magdalina hem öbür Mariya, Onnar otururdular mezara karşı. Ertesi günü, cuma günündän sora, büük popazlar hem fariseylär toplandılar Pilatın önünä da dedilär: "Çorbacı, biz aklımıza getirdik, ani o aldadıcı taa yaşarkan dedi: 'Üçüncü günü dirilecäm.' Onuştan sımarla, beklenilsin mezar üçüncü günä kadar, ki bir türlü gelmesinnär onun üürenicileri gecä da çalmasınnar güüdesini. Sora demesinnär insana, ani dirildi ölüdän. Bu son yalan olacek taa kötü ilkinkisindän." Pilat dedi: "Var bir bölük bekçiniz, gidin da koruyun mezarı nicä bilersiniz." Onnar gittilär da korudular mezarı bekçilärlän, mühürleyip taşı. 28-ci bölüm. Cumertesi geçtiktän sora, açan aydınnanardı haftanın ilk günü, Mariya Magdalina hem öbür Mariya geldilär görmää mezarı. Birdän oldu bir büük er tepremesi, zerä bir angel Saabidän indi göktän da gelip devirdi taşı mezarın aazından da oturdu taş üstünä. Onun görümü çimçirik gibiydi, rubaları biyazdı nicä kaar. Bekçilär korkudan titiredilär da ölü gibi erä düştülär. Angel dedi karılara: "Korkmayın, zerä bilerim, ani aarêrsınız stavroza gerilmiş İisusu. O yok burada. O dirildi, nicä sölediydi. Gelin, görün erini, neredä Saabi koyuluydu. Da hızlı gidin, söleyin Onun üürenicilerinä, ani O dirildi ölüdän. O gider sizdän öncä Galileyaya. Orada göreceniz Onu. Te bän sizä söledim." Onnar hızlı çıktılar mezar içindän korkuylan hem büük sevinmäklän, kaçarak gittilär haber versinnär üürenicilerinä. Ama açan gidärdilär sölesinnär üürenicilerinä, te kendi İisus karşı çıkêr onnara da deer: "Seläm!" Onnar yaklaştılar, sarmaştılar ayaklarına da baş iittilär Ona. Ozaman İisus dedi onnara: "Korkmayın. Gidin da söleyin kardaşlarıma gitsinnär Galileyaya. Orada Beni göreceklär." Açan onnar gidärdilär, kimisi bekçilerdän girdilär kasaba içinä da söledilär hepsi bu oluşlar için büük popazlara. Bunnar toplandılar aksakallarlan bir erä da annaşıp verdilär çok para bekçilerä, deyip onnara: "Söleyin bölä: Onun üürenicileri geldilär gecä, da biz uyuyarkan çaldılar Onun güüdesini. Bu haber etişärseydi kullanıcının kulaana, biz onu inandıracez da sizi beladan kurtaracez." Askerlär aldılar parayı da yaptılar ölä, nicä onnarı üürettilär. İudeylerin arasında bu haber daaldı da etişti büünkü günä kadar. 11 üürenici gittilär Galileyaya, bayırın üstünä, nereyi İisus sımarladıydı. Gördülär Onu da baş iilttilär Ona, ama kimisi şüpeli kaldı. İisus, yaklaşıp onnara, dedi: "Bana bütün zabitlik verildi göktä hem erdä. Gidin da hepsi milletleri Bana üürenici yapın. Vaatiz edip onnarı Bobanın hem Oolun, hem Ayoz Duhun adına. Üüredin hepsini tamannasınnar, ne sizä sımarladım. Da biliniz, Bän olacam sizinnän her gün, zamanın bitkisinädän. Amin."